Gɔaa, gɔaa. Ci lɔcdan tɛth. Diɛw jɛ. Cä te ni kɛ guɔ bɛɛr ɛlɔ̱ŋ kiɛ cä te kɛ ni̱n. Ka̱n mɛn ben kä light. Dee lar ɣöö ci lɔcdan tɛth. Ci lɔcdan tɛth. Ɛn dämandun ni David Ruei Gatkuɔth kiɛ gua̱ndun. Ɛn bä ci lɔcdä tɛth. Kɛ tëë dɔ̱ŋ ci riwdun kɛ la̱t. Mɛn dee kulɛ la̱r yɛ. Tin la latdä käm rɔɔkä. Ɛ jɛ ɛnɔ ɛn ciɛn ɛ ba kɛ ɣöö tëëkɛ mi bä bɛ lat lanɛ nyunh kɔn ciaŋ culture kä. Ɛ ɣöö nɛnɛ kiɛ ta̱a̱ŋ dee kɔn nhiam kɛ jɛ rɛy Junub ni. Kɛ ɣöö Junub ɛ kä kɔn ɛ lɛ kɛp ɔ yɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ci kɔr bi luäŋ kɛ wuɔc thi̱n. So ci kɔr bi luäŋ kɛ wuɔc thi̱n. Kɛ ɣöö yɛ kumɛ ja̱a̱ni. Mɛ lan a lɛr yɛ correction kä ɣöö lan ni jɛ, wun mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ tin tekɛ kɛɛl cikɛ Junub ci kɛn yar. So jɛn lan a lat. Rɛwdɛ ci yiw riwdun mi kac nhial mi cä ruac. Kɛ ciaŋ kä ɣöö yɛ yɛn cä yɛ da̱a̱k yɛn ji̱ kɛny. Jɛn lap a liɛŋɛ lɛ kɛ wi̱ci di̱i̱t. Ɣän, I don't think word in cɔal i̱ dääk. Mi kui̱ci luɔtdɛ go̱o̱r ɣöö bi ŋa̱c. Dääk. Ɣöö tëëkɛ mi cɔal i̱ nyuuth ŋak rɔɔ i̱ ŋak. Kɛn ni ɛn kä rɔɔdu yɛn gaaran. Bi ka̱n kä gaatku kɛ ɣöö yɛn riwdun cɛ dap kɛ gaat. Dääk ɛ mi cɔal i̱ ɣöö ba ŋak moc ciötdɛ, ba ŋak moc ciötdɛ, ba ŋak moc ciötdɛ. Ci dääk ku thuŋ tuɔɔk ɛn guɔ̱ɔ̱ŋ. But bia wee in bia kulɛ lätdɛ bi yɛn ɛ kulɛ ŋa̱c. Dääk tuɔɔk rɔ ni kä ɣöö bi gat ni bi cak ciöt, bi gat ni bi cak ciöt. Jɛn mi cikɛ nyuth ɣöö nɛnɛ bi kä da̱a̱k bä. Cikɛ rɔ bi lɔ luäŋ. Dääk a solution kä mi gɔaa. Ko ɛŋa bi kulɛ kui̱cä ko la kä history wa i̱ ja̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri raan kɛnɛ däman. Kɛ kɔn Nilotic. Wanɛ kä kɔn ji̱ kɛny bä nɔnɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɔn ci kɔn ben thok duël kɛl. Cɛ lɛ ben te ni kɛ ɣöö bɛ tekɛ ji̱ bɛ te bul bɛ te ŋa bɛ te ŋa bɛ te ni kɛ ɣöö tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Bia lɛ ben bä ni kä ji̱ kɛny nɔ. Mɛmɛ bia ben ni thuk duël mɛmɛ ben ni kä rɔaadu mɔ. Lakin lɛ yɛn a go̱o̱r solution dɛ. Mi tëë ti ci duer kärɔ bia ciötkiɛn bi yɛn kɛ lat. Mi cia ciötkiɛn lat bɛ yɛ kulɛ naŋ kä ɣöö bia rɔ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ yɛn gaaran. Kä ci ŋakä bi lɛ duer duer. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi yɛn a ŋa̱c. Mɛn dee ben kɛ jɛn walɛ ɛ ɣöö yɛn. Cuarɛ ja larɛ mi ci ŋak ben. Kuanɛ lar ɣöö ni kɛn tin cual ɣöö kɛ yɛn gaaran. Tëë mi cual i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thoŋ nuääri. Cuɔ̱ɔ̱ŋ naan ɛ jɛn the root of the relationship. Ɛn cuŋ ɛ ɣöö bia ri cuŋ. Okay, kä wäätdɛ kɛ thoŋ nuääri ɛ wa kɛ ti cɔl kɛ nikɛ, cɔl kɛ nikɛ, cɔl kɛ nikɛ. Ɛ mi kɛn raan moc duɔ̱ɔ̱r cia bi maar. Kä mi ci raan dee lɛl ci dee ji̱ naŋ ci dee ji̱ muɔ̱th mɛth. And then bia ben kä solution ɛ ɣöö nɛnɛ bia wee nɛnɛ ɣän ŋak kɛn ɛ kɛn ɛ cuŋ ɛ nyaadu cɛn bi cuŋ ɛ nyaadä. Ciɛ dääk. Mi lat yɛn ɣöö ŋak ɛmɛ kɛnɛ ŋak ɛmɛ nɛnɛ tëëkɛ mi ci dueerä. Cikɛ yɛn nɛy dɔ̱ŋ tekɛ system. Mi guic yɛn ɛ tëë ci raan ɛ guic nɛnɛ lat David kɛ. Mɛn ɛ ben kä ɣöö okay kä banɛ kɛ pɛl ɛ di. Ɛ jɛ la liɛŋdan kärɔ̱. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ci yɛn kui̱cnikɛ. Ɛ lo̱kdun kɛ wä kä thuɔ̱k. Kä lo̱kdun kɛ wä kä thuɔ̱k bɛ ŋu lɛl bɛ kɔn do̱ran bɛ bath. Bɛ nɛy ti jɔk bɛ kɛ wä bath. Cɛ kɔn la̱t yɛn kä video ti lan ka la̱t cɛ jiök ni ɛn dhɔrä ɣän dee bi ruɛy ti nɛy kɛ gibelɛ. Ala ti nɛy kɛ dääk dee kärɔ̱. Ko ca bi la̱t ni yɛn tuɛ ram kɛl. Kuanɛ lar mi ci nɛy ji̱ thɔr biɛl wä nɛy kä restaurant. Bi ram ɛ wä na kä restaurant ɛmɛ. Bi ram ɛ wä na kä McDonald. Bi ram ɛ wä na kä Burger King. Bi ram ɛ wä na kä Subway. Bi ram ɛ wä na. Okay, bakɛ bööt bakɛ lat. And then the next weekend mi ci nɛy jek nyɔk nɛy wä raar. Nɛy tëë ci bööt dee dan ka̱n bakɛ jiök nöök ca bi la̱t ni nyinkun i̱ ciaŋ. Ma jɛn bi nɛy lɛp ɛ la ŋäc kɔn ci gɔ̱a̱r wɛɛ. Pal te ku yɛn kɛ wä lat ɔ nɛnɛ tëë ti ca wä lat kɛ ŋu. Yɛn mi ci yɛn rikun ci yɛn kɛ lat ci yɛn rɔ a luäŋ. Tha̱a̱ŋ gua̱n ni jɛn guic yɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri fail kɔn. Ko ci kɔn go̱r i̱ lat kɔn bɔr kɔn. Buar mi ŋi̱i̱c jɛ ɣän ta̱a̱ kɛ guɔ̱m mɛ jɛn la duer a te thi̱n ɔ. La cua päl ci la lɛt. So kuoth ɛn canɛ lath nhiam ɣöö nɛnɛ whether cuɔ̱ɔ̱ŋ, whether mi gɔaa, ɛn wut ɛmɛ la ɣöö mi ci video dee ci guic kiɛ cä video dee ŋäc la kuoth lanɛ guic ni video dee ni ciaŋ. Kɛ ɣöö bä dueer kä bäkɛ wä jek thi̱n, bä cuŋ kä bäkɛ wä jek thi̱n min ci wä mat thi̱n kɛ wi̱cdu. Lan ka jek thi̱n. Kɔn cuanɛ rɔ ala lɛ bɛlɛ canɛ cop thi̱n ɛn ta̱mɛ. Mi guic yɛn ɛ ku kɔn rɔ buar kɛ ɣöö ta̱a̱ŋ ku kɔn a lɛl i̱ banɛ rɔ woc kä kumɛ. Dɔ̱ŋ cia poth dee cia nɛn. Dämanan kɔaŋ cuɔ rɔ alɛ cäŋ i̱ ca naŋ wi̱c. Wee ca receive kä jɛ. Ɛmɛmɛ cɛ jiɛɛn ɔ. Kua gadamu ala respectful governor kiɛ outgoing governor. Ɛ ji̱ mi la kal diaal. The same thing walɛ mi ci video ci guic mi ni puɔl cä peny ni ti tɔt cä kɛ kac, cä kɛ ka̱n mɛn da̱a̱n ti tɔt cä kɛ post. Nɛy ti kɔn yɛn kui̱ kɛn ɛ thäk ɛ dhor. But kɛ respect of Upper Nile. So bi kɛn yik respect whether lo̱k jɛ nhɔk jɛ. Bi kɛn respect kɛ ɣöö ɛ governor duŋ Upper Nile. Tëë mi lo̱k kɛn ɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛn yik respect kɛ ɣöö ɛ governor Upper Nile. So ca kuany president cɛ kɔŋ cuɔr a la cɛ woc tëë kɛ ram kɛl ciɛ wä lɛ thiec kɛ comment. Inɛnɛ kä ji̱n bi kulɛ nhɔk nɛ ŋa. Ya jama yɛn kumɛ ŋa̱cä jɛ. Ala ɣän wut i̱ cual i̱ Ruec Gatkuoth ɛmɛ. Thilɛ raan mi la individual person, raan dee a party. Whether nhɔakä jɛ ci nɛy rɔ liŋ te nɛy di kä ci president duŋ chairman duŋ party jɛ nööŋ bɛ yi̱k support. Ma cien kɔn lar a bi nyoth. Kɛ mi wa kɔn lar a nyoth ma ci a raan party. So tɔrɔ go̱o̱r ɣöö bi yɛn kɛ ŋa̱c. Thilɛ ni ŋu kɔn kɔŋ cuɔr a lɛ mi ca woc a kuäär, but ci chairman da kä party cɛ woc, ci mëë cia yunɛn bä cɛ nyɔk käm degree in dɔ̱diɛn. Ɛ ɣöö ca woc cɛ min ɣöö lo̱k party ji̱. Rɛw ni di ŋuan ya wee nɛnɛ ɛ kä ji̱n nɛnɛ ɛ ŋu lɛl mɔ kä thil i̱ lat. Thil i̱ lat ma party lot ɣöö latdu. Ɛ ji̱ members kɛ ɣöö jɛn ku membership ku lɛ yuɔr piny kɛ jɛ. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ ŋa̱c kɔn na. So ɣän min dee lar yɛ yɛn i̱ la wä nɛnɛ ci ɣän tëë nɛy ti ci wä ruac liɛŋä nyiŋkun. David ɛŋu cɛ ruac inɔ? Ya David ɣän i̱ cɛ math ɔ kaŋ. Ɛ kui̱du kɛ solution. Ɛ kui̱du kɛ solution. Solution la raan jiöki ci mɛn cä lat yɛ gaatku la ka jiöki ji̱n gat wec kɛn takɛ gɔaa wec takɛ ji̱n jɔ̱ɔ̱r bä raan jiöki ɣöö ji̱n ca bi la̱t ni in tuɛthu. Pan ŋäcɛ ci na jiök wä na kä restaurant ca wä na wä kä Burger King. Ci na wä kä restaurant, ci na wä kä Burger King, ci na wä wanɛ mɛn ey. Kɔn ji̱ gɔaa rɛn kɔŋ kuanɛ kɔŋ bä nhɔk ni kɛ ca bä nhɔk ni kuan kɔ. Cä min wä cakɛ da̱k ɛ. Mi latdä jɛ tëë mi ca dui̱r. Ɛ gat maar ni ji̱ käny. A lat ni jɛ bɛ jiök ni mɛ ɛ kä cɛ lɛ gɔaa banɛ lɛl inɛnɛ bi naar kulɛ liŋ. Ti ti lo̱cni nath. La kɛn a wi̱i̱ a jakä dee kɛ joc. Ɛ jɛn kui̱ in la guic. Ci kɔn ci in ja̱a̱n a kua̱ ka̱n la example tɔt mi wun ni nhiam la nɛy duɔl. Ba wä yɛn bi nɛy te wä kɛ pur ɣööni, bi nɛy te wä kɛ tip. Bi nɛy kulɛ wä mɛ bi nɛy cop jɔk gil. A wanɛ mɛ tëë ti ca lat mɛ thok duël mi ci ko̱r mi lat la kɛn a pɛl ko̱r. Ba lat kɛ. Ɛŋu yɛn duɔl mi ca wä lat kɛ tin dee barkun dee kɛ yat tin kä dee yɛn rɔ kulɛ wä luäŋ kɛ la ji̱ kɛn ca wä lat kɛ bi yɛn gaak. Kä ka lɔcnikun ŋa kui̱c kɛ mɔ. Gua̱ni wä yɛn mi go̱o̱r yɛn wä bi yɛn ji̱ kɛn ti buɔ̱m buɔ̱mɛ la ba ja lat bi yɛn cɔl ɛn instead wä bä kuëth ni na. Ci mëë ku yɛn guic lot wä rat diɛn wee kueth. Kä dee kulɛ gua̱l kueth di. A kɔ lar ci my friend ni tɔɔt ni dhol ni tɔɔt young man ni nan kɛ kɛn kɔn ni dee kap nhial kä di muɔ̱ɔ̱c. Kɛ ɣän mi la lar yɛ ɣän gua̱n gibel ɛ ɣöö ŋa̱c ɛ area ni dee wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Mëë cɛ rɔ jiɛc kä di muɔ̱ɔ̱c kɔn ɛ maro̱o̱m mëë cam dual kɛ kɔ la tuar kɛ jɛ. Nhɔakä jɛ mɛn tɛm ɛn di̱t ni ma ruac thil mi lo̱o̱kä jɛ. Ɛŋu lo̱o̱kä jɛ? Kɛ kɛn dhɔɔl tëë nhɔk ni ɛ gaat ji̱ kɛny ti dee bɛ nhial. Cäŋ jɛ gaat kɛ gat ni gɔaa wec ɛnan kiɛ ŋa̱t ɛ kä. Mi cɛ cop kä dɛr jɛ mi lot ɔ cɛ duɔ̱ɔ̱r dui̱r bi nɛy lat. Dee jiök gɔaa wec ciɛ dui̱r. Kä dɔ̱ŋ pay ɛ jakä yio̱w. Ci mi lan a lɛr jɛ lot ɔ mi cɛ wä, lot ɔ mi cɛ wä Africa jɛ ram la jak yio̱w kɛn man. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱r dui̱r cɛn dee pal a bɛ jiök gɔaa wecnɛ mi ci dui̱r ni ci dui̱r ni. Mi tëë ti guic kɛ. I̱ ca lat jiäk mëëdan gua̱a̱n ɣöö dee duŋdan a ben kä table dee wee ca kɛ pɛl. Bɛ dee lo̱o̱r ku kɔl a wi̱i̱ a lɛl jɛ i̱ ba i̱ wä kuth kɛ ti ŋa̱c kɛ pa̱nykiɛn ŋa̱c kɛ biɛlkiɛn. Kɔn ci kɔn kumɛ bi lo̱k kä ci kɔn duɔ̱ɔ̱r bi a lät kɛ duer kɔn lam ni duer an ɛ lar cäŋ mi ca lat i̱ ca lat kɛ duer banɛ lar nɛmɛ duer. Ɛ yɛ lat ɛ kɛɛl yɛn politician. Kiɛ yɛn nɛy ti nɔŋ ku raan ɛ go̱r bɛ politic bɛ join. Political humiliation cä gɔaa. Mi wi̱i̱ raan lät kä riɛk i̱ kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r mat thi̱n. Cä gɔaa. Ci mëë lat inɔmɔ luɔt ni jɛ kɔn a puc ci kɔn nyuur cäŋ ɛn tämɛ kɔn ka jaak ti nɛy kɛ thuk dueli. Ben an a lar ɣöö dhɔr mɔ dhɔr an kɔn ka jaak. Yes. Ci mi la dia tuɔɔk ɣɔn ɛnɛ i̱ dee thok duël kɛl mat kɛ duɔ̱ɔ̱r ci mi dan cɛ tuɔɔk cu Gaa Jaak ci wär mat ba ci wa ba kɛ lɛ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛn dee nhɔk. Ai pala ɣöö i̱ ji̱ Gaa Jiök i̱ latdä ciɛn a nhɔkä. Pay kɔn thuɔ̱k pan kɛ gak. La area in di ɣɔr kɛ jɛ la ŋi̱cä. Ci mëë ca gaat tɛny wa nakä kɛ cua cu nɛn ɣöö tëë mi ci Gaa Jaak mat thi̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci duɔ̱ɔ̱p thiathä kɛ ɛn ŋäc yɛn ɛ ya la thar kɛ yɛ. Cä la rɔ ci ɛn tɛny ɛ tɔ̱ kɛ ji̱ dhɔaara. Ɛ jɛn gɛy kɛ nɛ waw. Mi ca dɔ̱diɛn mat thi̱n ɛ kur yäŋ ma ca̱r ɛ lo̱ go̱o̱r bɛ ŋa̱r ɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ bäkɛ a raar. Mi guici mi kuici gi bel ɛ nɛnɛ i̱ rɔ i̱ dibi i̱ dääk i̱ la na dääk ɛ. No, ciɛn a da̱a̱kä na la go̱o̱n banɛ solution duɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ. Banɛ cu jiɛɛn canɛ te kam ni kɔn canɛ kɛ rialikä kɛ ɣöö kui̱ yɛn ɣöö nɛnɛ. Ciɛ ɣöö kui̱ yɛn bat ɛ ɣöö lat ruec gat Kuɔth kä ciɛ ɣöö lo̱k yɛn ɛ ɣöö lat ruec gat Kuɔth kɛ ɣöö kɔn canɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔk in täämɛ. Guic kɛn puɔ̱nydu ca tɛn te lat ca ka liɛŋkɛ. Thilɛ raan. Mi ku ben ni kɔn kä ni kɔn kɔn ci dup. La nɛ wäkä mi cɔl cɔl i̱ dhɔra cɔl i̱ jɛn dhɔra. Cäŋ ɛ tin la lat kɛ media nɛnɛ ruɛy i̱ bar ruɛy i̱ ŋu ruɛy i̱ ci ŋa̱t cɛn dee ruac thin. Kɛ ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛ nɔmɔ ci duun ŋu gak ɛ ji̱. Ɛ ɣöö tëë bi̱i̱ mi ba kaar kä Junub ɛ diw jɛ jɔ̱ɔ̱r. Mi gat in kual guɔ̱ɔ̱r ɛ ba ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Diw nyɛ kɔam ŋuɛn. Mi kui̱ yɛn la liŋ kɛ kɔn bɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö nyɛ kɔam ɛ nyɛ kɔam ŋuɛn. Ŋuɛn nyɛ kɔt kuɔn kuɔn jiɛ ko̱r jiɛ ko̱r yɔc yɔc tɛɛr. Ɛ jɛn kui̱ yɛn la yɛn a guic thilɛ thia̱ŋ mi dee a leny. Any contribution mi nhɔk thiɛŋ ɛ la dee kɛ kɛɛl ma bɛ lɛt kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö nyɛ kɔam ɛ tuur wal. Mi liŋ yɛn ɛ tëë lɛt ca näk kä lar mëëdan kɛn i̱ dee no̱o̱ŋ na pi̱w nyɛr tëë no̱o̱ŋ na pi̱w. Ma ji̱n bi Israel bi cie muɔr bi ŋa̱c. Kɔnɛ cuanɛ ti la ka̱a̱cni cuanɛ kɛ lä nhiam. Ɣän mi latdä duɔ̱ɔ̱r ciɛn a latdä kuec luɔtdɛ. Ko̱ŋɛ yɛ dee raan a latkɛ. Ŋäc yɛn ɛn ta̱mɛ ci mɛn cä la̱r yɛn nyiee kɔ kɔn gat Kuɔth ɛn ta̱mɛ ti nɛy kɛ nyɛr. Nhial mi ca nyiee kɛ kuɛn ɛn ta̱mɛ ŋäc nɛy cuŋ kɔ. Kä ɛn kuɔ la̱t ɔ cä kɛ jiök i̱ banɛ nyuur ka̱n nyaadu kuɛn ca kuɛn. So bɛ yi̱ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ wanɛ mɛ ci ram ɛ kuɛn kɛ nyiee kɛ ta̱mɛ gat i̱ cual nhial gat in kulɛ te wi̱c. Ŋäc kɔn nɛy cuŋ kɔ. Cuɔn a culture an a pal ni bi raan cu hey ŋak tëë ni ci mëë ku duŋ na däk kuɔth naan rɔɔdiɛn. Go̱o̱r ɣöö tɔ̱rɔ bɛ kɔn kulɛ indicate ɣöö nɛnɛ mi jiök dämuɔɔr nɛmɛ cɛŋ i̱ ɛ jiäk ɛ jɛ cɛ min ɣöö i̱ ɛ däk go̱o̱r yɛn solution kɛ ɣöö bia kulɛ wä solution. Kɛ ɣöö mi tëë mi cä lat tëë mi di lar yɛ kac i̱ ka̱n lat. Kɛn diaal ca kɛ lat. Lakin lam na go̱o̱n solution cuan a go̱o̱n ben kɔn wä lɛl cie ku ŋak lɛ lɛl la wi̱i̱ a guɛc kɛ bä ko̱ ji̱n mi lat mi cie thuɔ̱k la a guɛc kɛ ji̱n kui̱c ni ŋɔak. Ciɛ däk. Mɛ cual kɛ yɛ cieŋ waŋ cual kɛ yɛ cieŋ thiep kɔn kɛn kɔn yieen kärɔ. Kä mɛ la kɔn loc kä table ŋu. A gul ŋuäni yɛn gaat tin la gaat ma jiök. La gaat ma jiök tin kɛn kɛn ni la kual cɔl gaat jaak ta̱a̱ thin canɛ yieth. Ri̱w nyiŋ ni kɔn political. Kä mi bee kä political tëë mi wä kɔn kä political kä tëë di canɛ löök kärɔ. Lapɛ ja go̱o̱rɛ yɛn kaat kɛ kɔn tämɛ ci gua̱a̱r dɔ thia̱k lapɛ ja go̱o̱rɛ mi go̱o̱rɛ bi duɔ̱ɔ̱r luäŋɛ la dɛy ri kun yɛ raan. Bia duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä luäŋ. Mi jiök raan i̱ ŋak i̱ ciɛ duer duer ɛmɛni. Cuɛ guic inɛnɛ cɛ mi jiäk cäp. Go̱ri jɛ biɛ ku jiök, okay. Kä cua capä jɛ wä niɛk. Kɛ ɣöö dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ cɛ ɣöö ni lɔcdɛ kɛ waŋ lɔaac. Bi yɛn wä nyuur, bi yɛn ɛ lat, bi yɛn ɛ lat, bia kuɔ̱ŋ guɔ̱mɛ. Ɛn di jiök ɣöö ci lɔcdä tɛth. Ta̱a̱ lanɛ diaal guic ɔ mi la diaal lɛt ɔ. Mi tëëkɛ ji̱ ji̱n ji̱ ka̱ny ɛmɔ. Cu raan ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r yɛ Gajak. Lät ni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ruɛy Gatkuɔth individual tëëkɛ duŋ kum mi cɛ violate. Ji̱n cu raan lɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r yɛ Gajiök. Ŋäcni jɛ ɛ dämuɔɔr. But mi tëë duŋ kum mi cɛ violate bi lät la duŋ kum mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r mat thi̱n cɛ bi lät. My friend, cɛ bi lät. World of today ti kɔn thi̱n cäŋ ɣän ni gaatkä kä gaatkä ɛn tämɛ gaatkä. Cɛ la̱r yɛ cɛ ŋi̱i̱dan kiɛ la̱n a lɛr yɛ dibi kä video ni. Te nɛy kɛ nɛy ti nhɔk Republican kɛ nɛy ti nhɔk Democrat. Ɛ raacdiɛn. But te nɛy kɛ central duunda interest a kɔn ji̱ gɔaa ruɛl. Bä ŋi̱i̱kɛ. Interest dun jani. Nɛy diaal tekɛ interest mɛn tɛɛr tin gui yɛn kɛ tekɛ kɛ interest kä Junub Sudan yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ interest. Ciöt cualɛ Nuɔ̱ɔ̱r baaŋ bɛ yɛ naŋni. Ciɛ wä kɛt kɛ ni yɛ kä video ni. Ɛ mi ci tuɔɔkɔ. Mi ca Governor Kɔŋ Cuɔr alɛ ca nɛ jɛ kä cɛ kɔn bi naŋ run kɛ ŋua̱th thia̱k ɛnɔ ma ka lɛ duundan kɔn ji̱ kɛny gaat duŋ kiɛ ɣöö nɛnɛ lɛ yɛn lät kɔn ŋɔak wi̱i̱ ciɛk ciɛk. Ma ka lɛ duundan kɔn ji̱ kɛny. South Sudan ɛ duundan kɔn ji̱ kɛny. South Sudan ɛ duundan kɔn ji̱ Upper Nile, Greater Upper Nile. Mi te Jonglei thi̱n. Ti Unity State te thi̱n. Cɛ jɛn puɔ̱ny Makal ɛ duun South Sudan. Mi tëë mi ci lo̱k thil i̱ rac di kɛ bi rɔ kuɔc nɛnɛ i̱ kɛn yɛn nɛmɛnɛ yɛn nɛmɛnɛ. South Sudan ɛ duun. Ram mi lar ɛ wä ba regional dan diɔk ba kä ka̱m raar bi kɔn te state dan diɔk mëë dan kä South Sudan ɛŋa ciɛ di̱i̱k kɛ. Di kuändi ku tɔk di rɔ ku bɔm bar thi̱n ɛ ɣän ba wä cɔl i̱ Nyayual, ba wä cɔl i̱ Gatluak, ba wä cɔl i̱ Biɛl. Kɛ duun mi lät ji̱n. South Sudan yɛ lät kɔn. Di̱t kɛ kɔat wä thiec jɛ lät mɔ. Mi ŋäc yi background kä yɛn dhɔl mi kui̱ yɛn ram mi lät ɛ di̱t kɛ. Region nan kɛl ɛ Jubɛ mëë dan ti kɔn diaal kä Jubɛ. Kä diw kä ɣöö cɛ wä guic ɛ ɣöö nɛnɛ mëë ci ji̱ kui̱ Jubɛ. Cikɛ wi̱i̱ a nɛy ti rot do̱r nɛnɛ la kɛn diaal go̱r ɣöö kɛ ta̱a̱ dan rɛp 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 mɛ. La kɔn wi̱i̱ a thil level kä Jubɛ. Cu di̱t kɛ i̱ bɛ raar kɛ ɣöö ba kumɛ dak. I will not go in detail. But bi ram mi ŋi̱c jɛ thiec rat diɛn agɔaa. Kä min lo̱k jɛ ciɛn wä in detail jɛn ta̱a̱ dun mɛ. Ŋɔak mi cakɛ bi lat in detail ci kɔn bi ruac ɣöm kɛ ji̱ cieŋ nan kɛ duɔ̱ɔ̱p kumɛ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p siasa kɛ cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. Yɛn ŋa̱cni jɛ Junub ɛmɛ, Junub ɛmɛ mi thil wun Nuäär kɛ. Ɛ lar kɛ yɛ deputy chairman Simon Kun Puɔc. Thilɛ mi dee create kä Junub Sudan thilɛ ni kɔn. But ci kɔn bi focus kä ɣöö nɛnɛ i̱ ram kɛl kärɔa. Mi kulɛ banɛ dɔ̱ran i̱ banɛ cu lät kɛ jɛ. Ram mani jɛn ɛ ɣöö dua̱ckɛ ni yɛ kɔn ɛ tɛn kɔn in kulɛ tek Jubɛ lan ya jiök ɛ kɔn in ci duɔth kä kumɛ ɛ kɔn bi tek dan jɔɔc thi̱n. Ɛ yɛn ɛ kacä ni jɛ. Kɛ wut ɛmɛ tämɛ ni jɛn mɛ guic yɛn ɛmɛ tëë thiec jɛn yɛn bi kɛn ɛ nɛ. Ca bi näk kɛ kumɛ. Kä cɛ dee näk kɛ Salva. Cɛ lat yɛn ni so many time. Ka lɛpɛ wän ciɛ maar. Kɔn wanɛ kä Junub. Ci ta̱a̱ŋ ku guic min tɛɛr min cua̱ŋ ni kɛn but kɛ ni cua̱ŋ kɛ ci nɛ cua̱ŋ kɛn kɛ ja̱a̱ŋ pa da̱a̱ŋ kɛɛl. Ciɛ ɣöö nhakɛ ni wut yɔl i̱ dɔɔl lɔr ɛ system kua respect. System banɛ kulɛ wä jiäk ɛ canɛ rɔ ci mɛ ci kɔn ku puɔt ɔ ci kɔn ku puɔt kɔn diaal jiök ɛ na i̱ ɣöthɛ mɛ ram mi thim mi diöl lɛɛlɛ. Wen rol buny. Bar kɔr kɛ system mi lät kɔn. Ma ka nan ber ciem. Ɛ dundun in ci keny ɛ cɛk. Min a lar kɛ i̱ dhɔr mi ci cuc kulɛ ɣöthɛ ci dhɔr ŋuak ɛ ci ku dɔth ni ɣöö ci bɛl kɛ lɛɛl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ lia̱a̱ jɛn cam kɛ mɔ. Makal ca kɔn dee juɔc raar thi̱n. Ɛ ɣöö canɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk la kɔn rɔ mobilize i̱ jianɛ. Ku kɔn na lɛ moc kɛ baŋ. How many, cɛ ku lat kädi? How many times I've been saying that? Kumɛ ni mɛ lät ɛ ŋa̱ni. Kä yɛn. Ni kä Nyanya One. Kä yɛn. Gar, ɛŋa bia wä jek kɔ, ram bia jek. Ɛ banɛ ku jek bi lɔcdan wee yuay. I̱ ca Nuäär mi cɔal i̱ ŋa kuany. Leave Riek Machar out. Riek ca 73 year old. No matter what, ci gua̱a̱thdɛ cɛ thuɔ̱k. Nhɔk yɛn ɛ kiɛ lo̱k yɛn ɛ ci dɔ̱ŋ ben. Ciɛ ruëë gar Kuɔth. An ca te 60 something. Ci gua̱a̱thdɛ thuɔ̱k. Ala mi la cual kɛ yɛn kɛ yɛn nɛy ti ŋäc system. Kɛ yɛn nɛy ti ŋäc jɛ ram mɔ mi ci system mi pick up. Bia wä kɛ jɛ. Jiäkɛ kiɛ gɔaa. Bia la wä guic ni lätkɛ. Ala raan la thia̱mkɛ ni jɛ piny. Ram bi na wä lät kä la thia̱mkɛ ni jɛ piny. Ram ci ku riɛɛr lät ɛ yɛ kä ca riɛk. Ko Nuɔɔr mi nɛn, mi la nhɔk ɛn lɔ mi ci Nuɔɔr ku nɛn ku rɔal. Ɛ jɛ raan diɛn ɛ gɔaa. Dee kɔn ŋot kä system ɛ wal nɛmɛ cɛ lat ni mëë lan ɛ te duel Kuɔth mëë cɛ ŋa̱c rɛɛ kä ja̱a̱n ni kä community. Nuɔɔr mi ciɛ nɛn rɔalɛ. Rɔalɛ. Kɛ ram mi tëëdi. Rɔalɛ. Kɛ ram mi thil luɔt. I mean, kɛ ram mi luäŋ duɔ̱ɔ̱r. Tiɛt yɛn kä community kɔn kä US ɛn täämɛ. Mi ci ram mi nɛn la̱t ɛ kuk na wä bi na lɛt bi na rɔal. Mi ci ku nɛn cɛ yio̱k ku cam ku te dueelɛ. Ɛ liɛk la community Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ wä liɛk. Mi ci ku nɛn ku dhɔaar lät ɛ lät, lät ɛ lät. Liŋ ni wä ŋak kɛ ka̱ny ni bɛ na kuɔk ŋu, ba na ku ɣak. Ɛ ŋak ci yɛr ɛ ŋɔak. Ŋak mɛn ci ŋa̱r ɛ ci liŋ cɛ lat ɛnɛ. So kɔn cuanɛ rɔ, cuanɛ laat kɔn cuanɛ kɛ lɛl. Yɛn nɛn la gaat Ji̱käny bä ruac kä yɛn walɛ ɣöö yɛn. Thil ram mi la̱r ɛ ci na diac Ji̱käny. But lat ɛ ri kun. Mi tëë mi lo̱k ruac gat Kuoth kä ji̱ a latɛ. Cu kueth ni jɛ. It makes things worse. It makes things worse. So rɛwdɛ mi tëëkɛ mi guic yɛn mi latkɛ la bɛ ja go̱rɛ yɛn pa̱nykun bi yɛn ɛ ŋa̱c nɛmɛ mi ci ŋakɛ jek kɛ baŋkɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni kɛ ruac Kuɔth mi ŋäc yɛn tëë ti ci Kuoth kɛ rialikä kɛ kui̱du. Ti bi jek kɛ ti ci bi nɛn. Cäŋ ni ɛn pa̱ny nath ɣöö tëë nɛy ti bi nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci Kuoth rialikä. Mi ci baŋ ŋak ben cuan a rualɛ. Mi ci baŋ ŋak ben cuan a rualɛ. Lakin bä cu rual ci ɣöö ca raan bä correct. Kɛ ɣöö ji̱n bä mi guic jɛ nɔmɔ go̱o̱r yɛ bi jek. Ɛ jɛn ɣöö bi raan correct. But cu raan correct ala ɣöö nɛnɛ ba ji̱ lɔ wä guic ci kui̱c ŋɔak. Ko̱mi kuäth raan personally cien tämɛ mi tëë mi lo̱kä kä kua lar jɛ kɔp dɔɔlɔr cɛ wä kä lo̱kä jɛ. Ma bɛ lo̱k official kɛ lɛt kɛ. Cien bi kuäth puɔ̱ny di mi la tiak ni ji̱ tɛp nɛnɛ. Ala puɔ̱ny da wä rɛp ma kuäth raan kä media ala puɔ̱ny da wä rɛp. Ku thilɛ jɛ kä culture ran. Kä kuok yɛn a yɛ kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri wä na kä Nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ yɛn wä na kä culture Nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ kä pal kɛ tin, i̱ kä lat kɛ ti ci kɛn, ci kiɛ yɛn culture Nuɔ̱ɔ̱ri. Ku kɔn lɔ banɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ta̱a̱ kiɛ ku kɔn lɔ nööŋ ni wä gua̱a̱k kɛ. Wi̱c mɔ la lät ni lät ku bi ŋak lät kɛ lät. Ɛn ci lɔcdä jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ tëkdan ku mɛ cɛ tin la̱t kɛ kä South Sudan mɛ cä kɛ nɛn ci luɔr kɛ Jacob Dollar. Dämanani Jacob Dollar. So lot ɛ luɔr mi kä nɛy tin guic yɛn kɛ kɛ tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱n tin ku kɔn lar cikɛ nɛ kɔn kä wa̱a̱ ɛŋu luth kɛn ɛmɔ. Ku rɔ thiec ji̱n kä rɔadu ɛŋu luth kɛn Jacob Dollar ɛ ɣöö bɛ kɛ wä ka̱m ŋu. Lakin ɛ system. Kɛ ŋäc kɛn ɛn gua̱a̱ndan ciɛ gua̱a̱ Jacob Dollar kä rɔadɛ bi rat diɛl nyɔk kɛ jek run. Ci yɛn ɛ la thiec ɛ kä mi ci lɔ te dut dut kɛ Jacob Dollar lakin ɛ party duŋ SPLM ɛn chairman dɛ ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Ɛ wut mi cɔal i̱ Bol Mel ɛ nyaman cɔal i̱ kɛ puɔ̱ny kɛ Simon Kun puɔ̱ny kula randa kɔn ji̱ kɛny nɛy da̱ŋ ŋuan ɛ ti kä party. Mɛ ci decision in kɛn mɛ I will go with it. Mi poth kä kɔaŋ cuɔrɛ lɛ mi dan ɛ interest duŋ party kä. Tha̱a̱ŋ kun dɔ̱ŋ ci ni dew liŋ kä tin lɛtɛ. Lakin bä party system bä respect. So yɛn ni la duɔrɛ nɛn kä media. A jɛn ca la̱r yɛ mɔ. Please make sure ɣöö mi ci dääŋ ci ji̱ Nuäär. Ko nikɛ ɣöö bi gaat ku cak ci ɣöö tuɔ̱nydɛ ci mɛn ca la̱r ɛ wen. A jɛn gua̱a̱m bɛ ci ku thuŋ tuɔɔk ɣöö ci dääk ci ku thuŋ nyoth. Gaatku mi cikɛ bi ŋa̱c a cikɛ bi nyuɔ̱th dääk thilɛ kɛ lua̱ŋ. Kɛ ɣöö la ca ŋäc ni kä gaat mɛn cikɛ ben nɛnɛ cäŋ mëëdan kuanɛ ka̱n mëëd kɔɔr rɛy wec mëëdan kuɔn nɛmɛ ca free. Mëëdan te na wi̱c. Gaat mi cikɛ ri̱i̱ŋ inɛ. Bi nɛmɛ ben jɛ thok dɔ jiök. Cɛ te ruɛ tɛt cɛ maath kɛ pi̱w cɛ riaŋ ri̱i̱ŋ. Bi leyda, leyda. Jɛ la nhɔakä jiɛn gatdä. Jɛ la nhɔakä ji̱ gatdä. Ko ci dee mi li̱w a cäŋ ji̱ ŋa̱t kä bɛ kut kä cɛ mi tɔn nööŋ ni mi cɛ yiɛn ci yiɛn ni cɛ ruɔ̱ny man. Bi gatdä naan ŋäc jɛ ni ciɛ ma dɔ̱a̱r mi naan jan ni tämɛ ɛn yit mɛ ji̱ thok dɔ kööt ni. Ni ɛ wanɛ ma lat ti yɛn da̱a̱r ɛ thi̱n. Kuɔ la̱t ŋu nyuth ɛ yɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n bäl, ji̱n ŋak ti kɛ, mɛ la riɛkdu jɛnɛ, ŋak riɛkdu jɛnɛ. Ɛŋu la yɛn wä rupä, kɛ jɛn culture ɛn ku nuɔ̱ɔ̱ri lɛ buɔ̱m kɛ jɛ. Ŋäc yɛn ni rɛy wec mi ci rɔ bar waŋ köör, mi ci ben ba jiök kɔr kuan. Ka̱n lom ba jiök kɔr kuan. Mi kui̱ yɛn tëk nuɔ̱ɔ̱ri. Cua wi̱i̱ a kuäth kä media mi kui̱ yɛn tëk nuɔ̱ɔ̱ri. Tëk na ilö tëk. Ɛ tɛk tɛk. Liɛŋɛ jɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri. Na ilö tëk ɣöö bɛ ŋɔak kulɛ luɔ̱ŋ ɛ tɛk tɛk. Mi kui̱ yɛn na ilö tëk go̱rä bi ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n, ɛ ji̱n ŋa. A jɛ ri̱th ɛn kui̱ yɛn na ilö tëk gua̱a̱m bikɛ ji̱n mi bit kuɛn kɛ mɛn ŋuan ɛ cäŋ thil i̱ ɣɔk bi kuɛn mi la ko̱r ɛ luäŋ. Mi kɛt i̱ diit gɔw. La ya rɔm kɛ ji̱ nath mi te mi ci tuɔɔk. Jɛn wa̱a̱n te tëk na ilö tëk thi̱n mi kui̱ yɛ my friend. Na ilö tëk ɛ jɛn tëkdɛ. Kä jɛn ta̱a̱ human kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Human nyuth ji̱ ɣöö nɛmɛ, nɛmɛ mi ciɛ lät kä bee la̱t kä nɛmɛ nɛ. So cua yɛ kula kac nhiam. A ɣöö mi jiök nani nɛmɛ, nɛmɛ ciɛ la̱t jiäk ɛ jɛ. Ɛ jɛn kula solution. Ci yɛn ji̱ käny. Mi tëë ti diw yɛn kɛ, ci ɣän mi tëë mi diw raan ɛ kɛ, ɣöö nɛ ɣöö banɛ ben nhial kɛ conference. Ci mëëdan i̱ ci nɛy puɔm man keedu. Ji̱ käny dan liŋ yɛn mɛ kul da̱k wälɛ ti thi̱n. Kä ca lɛ ben ka̱m nyan thuɔ̱k muɔ̱ɔ̱n kiɛ ca ka̱m ŋa̱c ca nyan thuɔ̱k muɔ̱ɔ̱n thi̱n ci da̱k wälɛ ben thi̱n. So lät nɛy ɛ kɛ ɣöö ŋäc nɛy banɛ resolve nyin ka, tin lo̱k ji̱ käny ɛ kam ni kiɛn ba kä wä resolve. Tëë human in dee cieŋ thäm lo̱k kä ŋa̱k. Kä ni gɔɔlu, gɔɔlu, gɔɔlu. Mi la tɔ̱ in ciekdu kɛ wäär bia thɛn la kam lo̱ŋ ŋa̱k ɣöö bɛ ŋa̱k tac. Te yɛn idi, min yɛn kula dia go̱r ɣöö yɛn, ku yɛn a la bath. Puɔ̱ny gɔɔlu, mi gɔɔlu. Yɛn ciekdu, min kulɛ lam puɔ̱nydu kärä. Kä ni puɔ̱nydu mi jäli, mi ci kɔth, kɛ kɔth mi guici tëë gua̱a̱th la bɛl i̱ puɔ̱nydu, walɛ tëë di. Kuɛ jɛ mi kɛ ɣän kärɔadɛ. Mi cä kɔth, bɛ tëë gua̱a̱th bä bɛl puɔ̱nydɛ. Mi jakä jakä ɣöö bä kɔth. Either waŋdä mi naan dɔ̱ŋ bä bɛl köö cɛ lo̱ guic ni dɔ̱diɛn. Bɛ lar duŋ kɛn waŋdä lɛ wä naŋ thɔŋ mi cien kɔth mi dee kɔth. Köö bä rɔ kul jakä ɣöö waŋ puɔ̱nydɛ bɛ make sure ɣöö nɛnɛ. Mi jalä a la guic ni ɣöö bɛ ciök kɔn ŋa̱c ti mi bi ciök ɔ dɔny. And then bɛ nööŋ kä ŋiɛth, bɛ nööŋ lɔcdä. Bi lɔcdä jɛ rɔm a ɣöö nɛnɛ, bi lɔcdä jɛ tit a ɣöö nɛnɛ. Kiɛ bi wi̱cdä jɛ tit a ɣöö nɛnɛ. Mëë tuɔɔk kɛ nɛmɛ cäŋ ëëdan ɛ. Ɛ ɣöö lɔc cɛ jiɛɛn cɛ waŋ wä jiök wä guic ni nɛ mi. Ɛ jɛn ɛ kɔth ɛ kɔth ɛ kɛ jɛ. Yaka, ya jama ŋiɛcɛ ru. Human kɛ ti ŋuan. Ji̱n bä lot ɣöö nɛnɛ bi guic ni mɛ gɔaa. Kä gi̱th ni kɔn la kɔn ka lat tëë ɣöö jak kɔk wee näk muɔɔrɛ kä ca man näk. Ciɛ kɛ yɛn ni tëë jak kɔak ti na kɔn duɔl kɛ. A yɛ lar kɛl ji̱ kɛny kiɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal in general. A wa ci wan ni cikɛ wä ja̱l kɛn ɛ yak. Mɛn cikɛ cop inɛ la gɔɔk cua liec. Bi gɔɔk cu liɛc. Bɛ lɛ diɛl guɛc. Tëë ti ŋuan ni guic ala diak guic jiath ɛn dɔ̱ŋ dee rɛ kɔt kɛ ŋu kä kɛ jɛn thɛ kɔt. Ci yak jiök ma wa wurɛ liɛc liɛc ɛmɛ nɛ, bi liɛc ɛnɛ, kä bi liɛc ɛnɛ. Wurɛ lɛny ja̱l mi riɛny. Lɛny ja̱l mi riɛny. Ɛn duŋ thi̱n ɛ kui̱ yɛr ji̱ duɔ̱ŋ jɔɔr Riɛk Macar inɛ. Lɛny ja̱l riɛnyɛ. Ciɛŋ gua̱a̱. Lɔ̱ŋ yo̱o̱ bi wä kä Junub. Ci mi wi̱i̱ ko̱t inɛ nɛ bi guɔ̱ɔ̱r Riɛk Macar ni ciaŋ. And then bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n imam. Jɛn i̱ lot yak. Kɛ yak ja̱l mi riɛnyɛ. Di mi dɔ̱diɛn wä thiam piny mi ci ciök mal wä. Okay. Liec liecdun ɛmɛ nɛnɛ tëëkɛ Nuäär mi cia rɔ i̱ ko̱r yɛn jɔɔk Nuäär kɛl cia ci yɛn la liec Junub ja̱a̱ni i̱ kɔn i̱ Nuäär nɔmɔ i̱ Nuäär i̱ Nuäär. Tëë latdä mëëdan mëë ci duŋ Nathir cɛ tuɔɔk. Kä ŋuɔ̱t ɛ latdä kɛ ɛ jal lɔaac. Kɛ ɣöö ci yɛn kɛ liŋ ɛ jal lɔaac. Kɛ ɣöö gaat in kɔn in canɛ thuk ca nɔmbɔr mi di̱i̱t ca näk kä Ji̱kɛny. Ca diktor ti ŋuan ca kɛ näk kä Ji̱kɛny. Ca teacher ŋuan ca kɛ näk kä Ji̱kɛny. Ca doctor ti ŋuan ca kɛ näk kä Ji̱kɛny. Lakin kɛ ɣöö lat kɛ ruec gat Kuɔth ci yɛn kɛ bä nhɔk. Kɛn i̱ jiök yɛ nyuɔth ni yɛ. Okay, kä mi lo̱k yɛn tɛk tɛk. Ɛŋu tɛk yɛn a kä Junub? Thɛpɛ ni wi̱cdun mi yɛn lɛt wi̱cdun. Kä ni ɛ kap ëë cia käpɛ ci ɛn ta̱a̱ la lat kɛ nyiŋ Nuɔ̱ɔ̱rä kä la lat kɛ nyiŋ Ji̱kɛny. Junub ɛ dhɔran ɛ kɛl ci mi ŋäc yɛn ɛmɔ la di̱t ni te nath ci Ja̱ŋ kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r ca kɛ jek kɛ gaat ciek cikɛ lɛ ŋuan ci Nuɔ̱ɔ̱r cikɛ lɛ bɛ ŋuan cikɛ te na ci Ji̱kɛny bɛ ŋuan ci Gaa-jaak bɛ ŋuan. Inɔ mɛn kɔn a wen ɛ thɔɔr a kɔn ci Nuɔ̱ɔ̱r ci na ŋuan. Cɛ min ɛ wä tɛk tɛk. Ɛ wä jɛ lat lat kɛ ŋɔak. Kä mɛ tɛk inɔ a jɛn buɔt kä media kɛ mi ci dee luɔ̱ŋ kɛ lät ni mɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n thuɔ̱k ɔ i̱ tëëkɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti bi cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn bɛ lät. Cɛ bɛ lät. Cial naŋ i̱ tëëkɛ ro̱l nath bɛ lät. Ro̱l nath mini rɔ thiec. Mi kuëë lat ɛn ro̱l nath naan bikɛ kul naŋni bi Ja̱a̱ŋ ŋɔɔk bikɛ naŋni. Padaŋ bikɛ naŋni. Bi Bor bikɛ naŋni. Bi Ruwɛŋ bi ro̱l kiɛ ba mɛ ba ku lɛl idi. Bi Tɛɛt bikɛ naŋni. Ma kɔn make sure jɛ ɣöö nɛ mi ca lɛ jiäŋ jɛ Greater Upper Nile bɛ cuɔ̱ŋ la country ɣɔn jɛ la Greater Upper Nile, my friend. Kɔn cuanɛ doran bath cuanɛ gaat bath wänɛ di̱t kɛ ben. Ala ta̱a̱ mɛ mi la jiɛth kɛ lɔcdɛ ɣöö mi kɔn wä jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn kɛ ɛn ta̱a̱ mɛ. Bi do̱r ba bath. Ko cɛ la culture ani dan. Cɛ la culture ti kɔn thi̱n. Cɛ la tekä ŋu. Ci kɔn diaal canɛ cieŋ kä nuth. Amɛn America mɛn amɛn ta̱a̱ bath kɔn culture. Okay, go̱o̱r ɣöö tëë culture ran rɛw banɛ ŋa̱c. Kä canɛ kä bi lo̱ŋ kɛ wuɔc i̱ kɛ ɣöö banɛ ŋot kä culture i̱ wal lɛl a duŋ Nuääri mëë tekɛ rɛy cieŋ. Nɛmɛ thilɛ mec, thilɛ ɣɔk ti ca wä tɛm ɣɔk Gaa-jiök ɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ ni larɛ kua kälɛ bɛ naŋ thi̱n i̱ tɛmɛ nhaŋ ɛ Riɛk Macar kä wäkɛ kä ŋa̱t kɛ ɛ jɛn i̱ latdä. So ɣän mi latdä mɛ kä duŋ Ji̱kɛny. Luɔtdä ni jɛ. A ɣöö Ji̱kɛny ti ɛ doctorkiɛn ca näk kɛ mi confusion. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë caap, tëë caap ti ci kumɛ min jiök i̱ wanɛnɛ. Mi kur mi ci ri kuath thiec. Ji̱n ɛ tämɛ kä America ɛn tämɛ la wi̱i̱ a tuɔ̱p kɛ stop sign ni dee dɔaar gua̱a̱th ɛ raan. Ji̱n bi cuɔ̱ŋ ni kɛ wä däär mi cɛ wä ŋi̱i̱c ɛ cäŋ ɛ thurbil ci ɛ nɛn mi ci ben rom kɛ rɛ la̱a̱c bi cuɔ̱ŋ. Kä wi̱i̱ na jiök yɛn i̱ lat ɛ violation cäŋ dan thɔ̱ŋ mi. Ɛŋu bath kɔn do̱ran ɛ gar yɛn in te kä America gar kiɛ yɛn in te kä Western world. Ɣän ciɛ lar ɣöö cu kumɛ Salva Kiir cu ɛ lo̱k mɛn te dee bi rɛy thi̱n te ŋa̱th thi̱n. Ba lɛn ti gɔw ti ba ŋa̱c ji̱n lo̱k ni duɔ̱ɔ̱r kä kumɛ. Ri ruac ɛmɔ ɛ jɛn la̱t ɛ yɛ. Ɛ jɛn la la̱t kɛ yɛ. So ɛn ciɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö ni nɛ banɛ do̱ran banɛ bath. Ɛ la wä lät kɔn ni ŋa̱t ɛ kumɛ dan ɛ kumɛ dan. Mëë nööŋ history tëë kɔn ɛ ɣöö bɛl guic ɛ ɣöö mi go̱o̱r yɛn ŋɔak ba kä la̱t kɛ ta̱a̱ dhɔaaran ëëdan. Nɛn jɛ ci cieŋ thil ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r lat ni nɛy tin kɔw tin dee kulɛ luäk tin dɔ̱ŋ dee nɛy solution duɔ̱ɔ̱r jek. Gaat ruɛy gaat ruɛy diɛw ɛ loc kä kɔaŋ. Video mɛ diɛw ɛ loc kä kɔaŋ. Bɛ tɛl bɛ kulɛ thi̱n ɛ gar Kuɔth. Ɛŋu ci tuɔɔk? Okay, kä ŋu go̱o̱r ba lat ɔ? Dee cu ben nhial kɛ mɛn ba lat. Tëë mi di lat baŋ la bi lat thil go̱o̱r thil i̱ solution. Ala gua̱a̱th ni. Ci cäŋ in dan i̱ ci wut i̱ cɔal i̱ Jacob Dollar. Cɛ lar bɛ headquarter bɛ ɣöth kä Nasir kɛ go̱o̱r bɛ ŋu kulɛ lɛl. Ci dee mi liŋ. Kä ba nhök kɔn question kɔn thiec ni jɛ ba nhök kɔn. A ji̱ cieŋ dan ti kɔn kä state ba nhök kɔn. Kä mɛn ca bi nhök kɔn kɛ jɛ lɛl rɔ thiec a ɣöö di. Ba nhök kɔn. Kä mɛn rɔ thiec kɛ ɣöö mɛn ba nhök kɔn a ɣöö di mɛn ca bi nhök kɔn a ɣöö di kɛ jɛ. Gaa dämaari. Ala cäŋ ni kur mi naan mi ca lar ba thiec dhɔrun. Ca jɛŋ ni jɛ. Mëë liŋ yɛn ɛ naŋ jɛ kä South Africa mëë dan kɛ jɛ ŋu. A go̱o̱r kä ɣöö bi economic South Africa bɛ wä nhial. Kuanɛ lar mi ca kun kä Nathir bi Kuoth kɔn luäk. Kɛ di̱t dee kulɛ la dhɔran kɔn ji̱ kɛny. A ci Kuoth kɔn luäk. A ci Kuoth kɔn luäk kɛ bi Jacob Dollar bɛ nööŋ kä Nathir. Ala rueth in tɔɔr ciw nan dee wäkä yio̱o̱di thiec rɔ. Kä pi̱w tin kulɛ puakä kɛn official diaal ko Nathir thilɛ ŋa̱t i̱. Rɛɛk kiɛ ɣöö ca i̱ yio̱w cakɛ bi mɛn kap yɛ. Ɛ development mi ca nööŋ kä yɛ. Ca nööŋ car. Ca lat mi di̱i̱t mi cikɛ lat mɔ mi lar Jacob Dollar temporary office bɛ nööŋ kä Nathir. Turuɛ derɛ kɔn, turuɛ derɛ kɔn. Both side kä kɔn ji̱ keny. Ko ɛ la puɔ̱ny thɔrbiɛl daa jiɛn kä Hadith bɛ wä yieen kä Matar. Ko pi̱w ɛ la thɔrbiɛl wälɛ kɛn thuk wälɛ mɛ naŋ pi̱kiɛn kä Nathir bi ta̱a̱ jiɛɛr bikɛ rɔ wäl. Gar kɛ kɛn benefit ni rɛɛk ya jamana ci ɛn gua̱a̱r kɛ kɛn benefit ni rɛɛk. Thilɛ rɛɛk mɔ bi mi liŋ i̱ ba nööŋ ba naŋ dhɔt di bi ruɛy gat Kuɔth i̱ bɛ kulɛ nööŋ ba ku bɛ ndol dhɔrɛ. Ca i̱ jiök inɛɛkun pɛl pɛl cɔal i̱ wur mi cɔal i̱ Kulaŋ Ta̱t. Ga̱r ca jiök gat tɔt mi ci wä burɛ ci wä jek mɛn la ni ya jiök kumɛ jarɛ cɛ na jiök ɛn gat thik kumɛ cɛ wä jek cieŋ guɔ̱ɔ̱r. Wä ɛ bi na ŋɛɛr. Gat tɔt kä ŋu ci wä jek cɛ wä ɣän imɛn cɛ wä jek, cɛ wä jek ni di pɛl pɛl ti ca rɔ mat. Cikɛ wi̱diɛn kulɛ luɔc nɛy den kui̱ cɛrkiɛn. Ga̱r jama jɛn cia rɛɛk ɛn mɔ. Thil rɛɛk mi ben jek i̱ ba rɛɛk ba ku bɛ rɛɛk ba naŋ dhɔt di bi rɛy bɛ ku ba biɛ ku nɛn i̱ ca rɛɛk ɛnɛ. I̱ kiɛ ca kumɛ mi a kum piny ɛnɛ. Kɛ cɛr ti ca kum. Ti ca go̱r ba ŋa̱c nɛy ti ŋuan. Jɛn cɔal i̱ kumɛ, jɛn i̱ cɔl nuäär jɛ cɔal i̱ kumɛ. Kɛ cär ti ca mat, ca kɛ mat gua̱a̱th kɛl. Bakɛ kulɛ wä bi nɛy tin ci tin ŋäc kɛn nɛy mɛ ca mat tɔ mi dee raan duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ jɛ bɛ kulɛ wä la̱t. Ɛŋu mɛ go̱o̱r yɛn ba do̱r bath wa do̱r ŋi̱eec kɛ culture mi thil luɔt. Nɔmɔ mi ci yɛn cak jek, ci yɛn jek yɛn ji̱ Kenya ca, ci wut ca dɔlɔr i̱ Kuoth ɛ luäk, ɛ cɛ kam kɔn, ɛ lat mi ci lat mɔ, cɛ nööŋ kɛ Nathir. Tɛk thiec cɛn tɛk kä Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö ŋäcni yɛn mi a tuɔɔk Gambɛlɛ ni mɛn ni yɛn ji̱ rööl buny. Rial rɔ kɛ thɔl tɛk kä gaar. Kɛ ɣöö tɛk ɛ tämɛ jɛn ni region ni go̱o̱r ɣöö bi region ni ba independent. Thil region ni ba lɛ nööŋ, ba thil yio̱w ba lɛ wä nööŋ kä federal. Bi na lɛt kɛ system duŋ America. Kä mi wee jɔɔc ni yɛn bia rial kä gɔaa ɣöö tax collector kä Bur Biey kiɛ kä Matar. Bi yɛn rial kä gɔaa kɛ ɣöö budget bɛ nööŋ yɛ thaar ciɛ budget thiak. Mi wä Kuoth kɔn luäk both side, bi Kuoth kɔn luäk. Ɛ ba nhɔk ɛ ji̱ Makal ɛ ba lar governor ca ŋa̱t dee decree cɛ lar kiɛ executive order ɛ bɛ temporary office bɛ naŋ kä Nasir. Puɔ̱ny ca̱ri tin bi ben kɛ dɔr kɛ ŋu kɛ kui̱cä kɛ kui̱cä kɛ go̱o̱r kɛ wä ji̱ business wä kɛ yio̱w kuäk thi̱n. Ni riɛk in ci tuɔɔk kä Nathir bɛ ciɛ kɛn tuɔɔk. Ko duɔtku pua̱nykiɛn. Ji̱n ciek kɛ bä rɔ rial kä mɔ ɣän la duɔ̱ɔ̱r jiɛk kɛ riɛm ran. Ci mɛn ca lar kä bok ɛ Puɔl ɛ ɣöö ni ɛ Pilip. Ɛ ɣöö yɛn mëëdan mi tëëkɛ ram mi te rɛydun mi lo̱k ɣöö nɛnɛ bɛ lɛt cuar jɛ moc kɛ mi camɛ. Lar Baibol. Ciɛ lar dee bi rɔy. Kɛn ta̱a̱ jɛn cia riɛkdun ɔ kɛ ram mi ci luäŋ rɛydun. Ba go̱o̱r gua̱a̱m mi wa̱a̱dun ɛ ya̱r kɛ jɛ. Min rɔ thiec ci ɣän ɛ ta̱mɛ tëë nɛy ti ŋuan la rual kɛ ma kuec pension. Kɛ pension ni kɔn la̱t kä Gambɛl cikɛ yio̱w. Cɛ la̱t yɛ so many times. Cikɛ yio̱w Junub Sudan. Banɛ kulɛ wä nhiam mi di. Taxation jɛn ci ben ɛ ba la̱t. Jɛn ci ben ɛ garar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi state bɛ rɔ nyɛ bɛ rɔ rɔm kärɔadɛ. Mɛ salary ni kɛ bɛ kɛ jɛ. Ɛ sɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ rial kɛ gɔaa. Banɛ rɔ rial kɛ gɔaa. Banɛ rɔ rial kɛ gɔaa. Ko banɛ taxation banɛ thol di. So ɛn ŋa̱cɛ jɛ. Ɛ ɣöö tëëkɛ ni la mal ɛ thiec. Cien ta̱mɛ tëë ni di ŋuan ɛ thiec. Yɛn liɛŋɛ min latdɛ päl lɔcdu piny. Liŋ min latdä. Ɛn mi ciɛn bi jiök nɛnɛ mɛ ciɛ lät kä lam mi jiääk. Ci kɔɔr bi liŋ kä kui̱ kɔn mi lät kɔn. I repeat it and I repeat it. Kɛ ɣöö jɛn mɛn ci wi̱cdun thiäŋ. I repeat it, bɛ loc, bɛ loc, bɛ loc, bɛ nyɔk loc yɛ. Puɔ̱ny gɔaalä ɛn David Ray. La ka da̱a̱kä. Bä ŋak yio̱k nɛmɛ ca bi la̱t ni interest ni ku. Ŋak bɛ TV pay, cable TV, bi ŋak bɛ internet bɛ pay, kä mi ca lɛ la wee bundle, lot bi ram mɛ kɛ pay. So cieŋ bi na rɔ indicate kɛ ɣöö nɛnɛ, ŋak mi cɛ ŋak duer duer. Ɛ jɛ la luäŋ in a kɛ rɛy ni mɔ. So yɛn, mi kui̱ yɛn ɣöö nɛnɛ mi la na rɔ a luäŋ ɛ jɛ, ɛ dääkni. Kä walɛ ŋa̱c ɛ jɛ. Kɔn ci ja̱a̱n mi wä nɛy nhiam, la nɛy rɔ a dääk. Ba wee yɛn ci dup, mëë wa na ŋak thi̱n yɛn ɛ riɛkdun cia nɛmɛ lät kä nɛy kɔn ci Maluɛth. Ba wee kɔn ci ŋak ba kä lɛl, ba kä lat. Ni kɔn la ya jac kɛ ji̱ dol ba wee ŋak min bi wec däk tëë puɔ̱nydu. Min bi wec däk tëë puɔ̱nydu. Tëë puɔ̱nydu ni ci ŋak kä jakɛ ŋak kɛ ŋak mëëdan cɛ riet mi di̱t. Bi na cu nyuur. Ba lot i̱ ba kulɛ jek. Hey, mi ca lar ɣöö ŋak cɛ ŋak riet cɛ riet mi di̱t mëëdan. Lot ni ŋu. Ca na da̱a̱k. Kä bat a kulɛ wä nhiam mi di nɛy di ci dueer kiɛn lat. Bi na jal muɔl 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 thil kui̱ kɛn min lät kɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛn a ci lɔcdä tɛth. Te lat i̱ yɛ kɛn diaal ji̱n käpɛ mi ji̱n politician mi ŋäc lat. Cu raan lät kä duɔ̱ɔ̱r i̱ nɛɛ ka jakɔ bɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bi fail kɛ bakɛ guic. Kä mɛ thara mi cɛn lät kä duɔ̱ɔ̱r individual ɛ bä raan jiök ɛ bä fuɔ̱ny nɛ ŋak mi lat jɛ lo̱k yɛn ɛ wee lat ɛ tëë ci tuɔɔk ni kɛ ni mëë danɔ. So nɛy ti luäŋ ro̱o̱diɛn kɛ nɛy ti la duɔl, nɛy ti luäŋ ko̱r kɛ nɛy ti la rɔ a tɛk kɛ ji̱ tɛk tɛkä bikɛ rɔ kɔn jiök ɛ ba ŋak jiök ji̱n tuuni nɛmɛ ci bi wee nɛnɛ bi nɛmɛ wä la̱t kä na. Pa̱nykiɛn ka jak la rɔɛkɛ kɛ ɣöö mi ci na ben i̱ ka jiök kɛ ŋu la ka jiök ti ti kɛ nyiŋ siasa kä. Ti ka jiök i̱ yieth in ka jak. Thilɛ jɛ kä ka jiök mi ci yieth ni kärɔ. Kɔn ka jak cakɛ yieth ni kärɔ. But mi cɛ ben i̱ ɣöö tëë mi kua la̱t bi nɛy ŋa̱c i̱ ɣöö cɛ ben cakɛ tëë kɔn bi nɛy kɛ päl kɔn ka jak bi na nyuur. Rɛw dɔ bi mi ca jek ci gua̱a̱ mal kɛ ben bikɛ nyuur. Cɛ min i̱ ɣöö ɛ dääk. Min ni ɣöö ɛn i̱ gaat ciek kiɛn i̱ gaat ran mi nyuur kɛ gua̱a̱ kɛl bɛ tɛm bikɛ guäc. Solution diɛn ɣöö bikɛ ro̱w liŋ bikɛ dɔ̱diɛn wä la̱t. Bi kɛn dueer kiɛn lat ba lar ŋak kä ci nɛmɛ dui̱r, ŋak ci nɛmɛ dui̱r. A ni an tɛmɛ mi wä kɔn kä nɛmɛ ji̱n ŋak bi nɛmɛ pɛl. Ko la tuɔk bɔ cäŋ ko̱n wa tɛr kui̱r wä lot wä däk na rɔ ŋak thi̱n. Mi kä kɔn la lɔŋ ni wä tɔt kual kɔrɛ aŋ ni jɛ nyiŋ political tundur. Bi kɔn yu kueth rɔ dhiak dhiak kɛnɛ. So banɛ kɛ ci wä naŋ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk. So ɣän ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ kɔn go̱o̱ri jɛ banɛ lɛt kɛɛl. So ɣän ci lɔcdä tɛth kɛ kuäär ni jɛ kɔp koc ɛ wi̱c. Bɛ lat ɛmɔ bɛ tok bi kuäär mal kä jɛ puɔthɛ. Ku raan mi ci duɔl la tëë di diaal la bä kä Kuoth. Bi kuäär mal kä jɛ puɔthɛ bɛ business kiɛ bɛ ro̱l gɔ ji̱ kɛny bɛ bi nööŋ nhial. Kä bi ji̱ Makal bi lɔcdiɛn kac kɛ go̱o̱r kɛ duŋ ba yiey tin te kä Nasir. And then ba kä wä safe. Ba kä wä safe. Ji̱n mi ca ji̱ kuany ala kuäär ŋa̱cɛ jɛ lot ɣöö ni ɛn gur yal kaŋ cuɔr ala amidan lan a gɔ̱r ma thiec mi ŋäcɛ kɛ. Mɛ gɔ̱rɛ ɣöö gat ki̱i̱r ɛn cu ruac kɛ te diaal tɔ̱ ni guic ni mi gɔaa kɛ ji̱. So mi ci gua̱a̱r dɛ ben ci kuäär ɛ woc. Thilɛ mi cɛ dui̱r kä thil mi lo̱k nɛy kä jɛ. Ciɛn te nɛy ti ŋuan ci kɛ nɛy lɛ guic ɛ ɣöö duth nɛy bul kɛ ɣöö wä Jacob Dollar wëë wi̱c. So mi lot nɛy ni wee kä wee ci kuäär a jɛ kuany kuäär pa̱a̱ti kä. Cäŋ lar ni jɛ woc jɛ walɛ. Thilɛ nɛy cɔc. Ɛ jɛn kuäär pa̱a̱ti kä da bakɛ nyɔk ni bul ni dɔ̱ŋ kɛ duth. Mi dɔ̱ŋ kui̱ci system. Ɛ system kun ni follow. So ɛn kä yɛ. Dee jiökni yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kanɛ cärkun tin la culture kun bi yɛn kɛ la̱t. Nuɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r bɛ duɔ̱ɔ̱r luäŋ la buɔr ka la̱t. Mi go̱o̱r bɛ duɔ̱ɔ̱r luäŋ bɛ buɔr kɛ la̱t. Ci kɔn la la̱t yɛ example mɛ tëëk ɛ wun mi la rɛw dɛ bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi tëëk mi bi jek thi̱n. Bi jek ɛ ci na li̱w thi̱n. La wur yal ɛ gat kɔn nɔ la la̱t ɛ nɛy. Bɔy la̱a̱k. Bɛ nɛy jiök inɛnɛ bi na wanɛ mɛ. Ɛ kä gat Kuɔth ŋun ɛ bɛ nɛy kɛ wa kɛn bɛr teni thi̱n. Bi nɛ bɛ wä na jiök yɛn ɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n. Cɛ wä buɔth. Ɛ dual. Ria̱ŋ ɛ lia̱a̱. A jɛ kuac jiök yɛn ji̱ Kenya täämɛ mi jiök ɛ yɛ. Ɛ riɛk kɛ ci tuɔɔk ɛn täämɛ cɛ kɔn näk kä canɛ ben pin ti ŋuan canɛ kɛ jek. Let me tell you. Ɛn täämɛ tëë ram ci dee tekɛ university ɛn täämɛ kä Ethiopia. Cɛ ben jek because kɛ ci duun gɔ̱r kɛ ci ro̱l tekɛ buɔth kɛ ci ro̱l tekɛ riɛk. Tëë ram dhol kɔn ŋuan kɔn ji̱ Kenya täämɛ gaat kɔn ŋuan ɛn täämɛ mi ji̱n wi̱i̱ kä kɔn nɔr ɛn ni kɔn nɔr kä Ethiopia ɛn täämɛ te gaat te kɔn gaat ŋuan thi̱n. Because of riɛk. Kɔn ka jak mi gui yɛn bi nɛy ben to̱r rɛɛk ɛlɔ̱ŋ a ko̱r amidan kɛ dec. A kualar i̱ ci gaat waw. Mëë cikɛ yiëth kɛ dec mëë ca ɣɔk diaal da̱ŋ ram mëë naŋ ɛ kuac ka̱ŋ wen kuac ka̱ŋ gatdiɛn. Min bia kulɛ ŋa̱c nyin wec muɔ̱ɔ̱n cua wi̱dun cua ŋa̱r ŋa̱r kɛ mi thil luɔt. Kuac ka̱ŋ jɛ ni wä. Ci nyuɔn ba̱ny jiök ɣän go̱o̱r jɛ ɣɔk cieŋ waw ɣän. Ko riɛk la ji̱ ɣän a cä riɛk ni ji̱ maar. Riɛk thɔa. Mëë ca kuac ka̱m talimat dɛ kumɛ cu kuac wä. Thiec rɔ täämɛ naaw. Thiec rɔ naaw. Thiec rɔ täämɛ te ruac thokdan. Ɛn ni täämɛ ɛn ni duɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ lat kɛ cieŋ waw ba thur kuac ba nööŋ thi̱n. Ko ca bɛ ŋa̱c kuac täämɛ lo̱k ni kɛ cieŋ waw. Cɛ guic ni wi̱cdiɛn gɔ̱a̱ŋ. Kä kumɛ mi ca mat ti Junubin. Kuäärä ɛ kuac ka̱a̱ŋ Nyawäw kuäär mi di̱i̱t ɛ kuäärä bi nɛy tim ba bɛɛr cuŋ kɛ ba ciöl waw. Why? Mi tëë ram mi jɛn kacä jɛ ya mi nieth loc. Ɛ jɛn ɛ yieth kɛ na jɔc Yiër Macar cukɛ juc juc di̱t nyuac yɛn ni köth ɛ. My friend, te lan ka lat ɛ ciɛ ɣöö nɛ nhɔakä ni kɛ ba lan ɛ go̱o̱r ɣöö ba yɛ remind kɛ kɛ. Cu gat cieŋ waw diaal cu nɛy leny kɔn mäni ɛn walɛ mɛn täämɛ kä UN leny kɛ nɛy. Kä cɛ kulɛ ben lam mi gɔaa kiɛ cɛ ben lam mi jiääk. A ji̱ ri̱th ɛn bikɛ kuac ben tim ko̱ tekɛ kɛ ŋiɛth. Ci kɛn ɛ gul ŋa̱c ɣöö kɛ nɛy gul kuac ɛ lo̱k ɣöö bakɛ te ci nɛy kum liŋ gul a jɛɛn ɛmɛ. Ca bɛɛr ɛ cuŋ kɛ ba tɔ̱c kɛ ba ciöl waw. Kuäärä ɛ kuac ka̱a̱ŋ ɛ Nyawäw. Ɛ ji̱ ri̱th ɛn ɛ ba mi nööŋ nhial kɛ jɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci gaat cieŋ waw ti ŋuan kä kɔn gaat jak ti ŋuan ci nɛy gul bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn ci gul gɔ̱a̱ŋ ni wi̱cda mëë yieen ni kɛ kumɛ. Gul kuac la̱t ni ɣöö yɛn wiaa kä kumɛ. Kɛ jɛn ila latdɛ kɛ ɣöö dhɔr ila bɛ thi̱n ɛ dhɔr a kɔn cieŋ ja̱a̱n dhɔr wun yal ɛ gat bɛl thɔa. Kɔn dhɔl i̱ ci rööl ci mal wä duɔl gɔ̱r. Ala mi gɔ̱a̱ŋ wi̱c nath thilɛ ram dee wi̱cdɛ mɛn ri̱c. A rat rɛdiɛn la ri̱c gatdiɛn. Ram bi yɛ nööŋ kumɛ mi tëëk mi cia lo̱k kä kumɛ ram la ya naŋ kumɛ gatdun. A jɛn ɛ guic yɛn ɛmɛ wä nɛy. Ɛ bi nɛy jiök Riɛk Macar mafi. Cɛ rɛ ɣöö mi tëë ram mi nyieth dhɔrun la ja jiök ŋa̱t ɛ cɛ Riɛk Macar. Take it from me. Thilɛ headquarter mi ba nyɔk yɛ piny rɛy ji̱ kɛny. Ko cɛ gua̱a̱th dhɔaara cɛ kulɛ bä loc la gua̱a̱th köör. Nhɔk in Riɛk Macar wala lo̱k jɛ wala lɛl jɛ di cɛ luny rɛy ji̱ kɛny. Luɔny jɛ kiɛ ca luny cɛ luny rɛy ji̱ kɛny. Ami jɛ ŋuam bɛ go̱o̱rɛ bɛ bi̱i̱dɛ jek thi̱n ci nɛy bi nhɔk. Ko ci nɛy jɛ ŋa̱r ni dhɔr aŋa̱r. Kumɛ cɛ kumɛ nhiam jek. Tëëk run bädäk. A cäŋ kɛl. A cäŋ clinic kɛl kɛn ɛ lat kä Pagak. Cäŋ inan i̱ ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k mëë kun i̱ lɔcda jiɛɛk ɛ jaak bi nɛy ku kac raar bi nɛy lɛl cäŋ inan mëë kɔn a kä Gambɛlɛ. Ko̱dä kä Pagak. Whether cɔl jɛ i̱ dääŋ ni nath, I will do it. Cäŋ i̱ cɛ cuɔp i̱ ɣöö cɛ jiɛɛn kɛ cäŋ i̱ ko̱r kɛ jɛ cuɔ headquarter cuɔ ɣöth cuɔ naŋ ni kä Kaldak. Ha? Gaarɛ. Ci yɛn kul liŋ kɛ ca̱a̱t ni nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛn ka lɛl kiɛ muaŋ nuɔ̱ɔ̱ri nɛ näk muɔɔr cɛ ma näk. Cɛ bi nyɔk thilɛ headquarter ba nyɔk ni ɛ ɣöö rɛy ka jaak ba nööŋ kuɔ ba na bi näk. I̱ kiɛ ba raan bä gaŋ. I̱ yɔ i̱ ci duun i̱ thuɔ̱k i̱ bi jiɛɛn i̱ bi ɣöth kä ni kä Kaldak kä ɣöth i̱ dhɔriɛn kä ŋa̱t kä kɛn ji̱ Pangak. Kumɛ dee cam thuk dul da̱rɛ ɣöö rɔ. Ɛŋa ca lar i̱ ci mi̱th. Mi kɛn yɛn ɛŋa yɛn ji̱ kɛny no. Ci ruɛy gar Kuɔth ɛ lo̱k kɔn ram ɛ jäl nɛy kɛɛl. Riäŋ Macar cäŋ ëë ko̱dä mëë ku lɔcda thuɔ̱k kä Riäŋ Macar mëë ku yɛn ɛ wä liŋ ëë yɛn kɔl nɛn na piny ëë na wa näk ɔ duuk kɔŋ gɔ ëë jɛn ba yɛ kulɛ ŋa̱c ɔ yɛ ji̱ Nuäär. Kɛ ram mi lot ɣöö nɛnɛ. Kɛ yɛn ëë tëëdi ci rɔ a thiec ɔ. Mëë lo̱ŋ nɛy ɛ bi nɛy lar kum bi nɛy nööŋ. Cäŋ ëë jɛn ŋa̱r ɛ cieŋ waw jɛn la nɛy jɛ dee ŋa̱r kɛ na. A pay ɛ headquarter parɛ ɣöth kä kal dak. Ca cieŋ waw dee näk kɛn ɛ nhɔk kɛn ɛ accept. Ɛ mi te di nɔmɔ gar ɛ ram mi te di dee raan a yɛc thɛc. Personal kä jɛ thɛ mi lo̱k kä jɛ cɔalɛ Riɛk Macar gɔɔlɛ Riɛk cɛ nyakuäkä. Nyakumɛ ka̱n jäl cɔ mɛn dup kɛ gua̱a̱r gat Kuɔth ba ŋɔ̱a̱ŋ ji̱ jɔɔl lop dup. Ma ca kuɛn cɛ wä dhɔrɛ. Bakɛ wä röm ci mi kuɛn nyaadɛ ben ci nɛy cɔl ci mi kuɛn gat Kuɔth ni Ezekiel ben ci nɛy cɔl. Cɛn wakä Jubɛ tämɛ dee nöŋ mi camɛ kä thiec jɛn mi thiec jɛn mi gɛl anathi. But when it come to political cɛ bi ŋa̱r kɛ ji̱ kɛny. But especially kɔn ka jak cɛ bi ŋa̱r kɛ nɛy. Ci nɛy joc. Ti ben in pa̱ny kɔn wun dho̱li ka jak. Ɛ Lual Dagar Kek. Ɛ Mun Kueth. Ɛ Governor Bol Ruac Rɔm. Defunct state former governor. Kɛ ɣöö ci nɛy go̱r mëë go̱r nɛy Riɛk Macar bi nɛy block ci nɛy lar lot ɣöö ba Maiwut ba ka̱m raar la state. Congratulations to Mister Ambassador. Ciɛ ni lat kɛ ɣöö yɛ lo̱n nyäkiɛ. But tuur wal mi la jɔɔc ca ji̱ cieŋdiɛn bi yakä jɛ la tuur wal pal tuur wal kun la cuɔn rɔ piny tini i nhɔk kɛn ɣöö i bi raan go̱r mi bi la benefit dɛ. Ma tuur wal ɣöö bi cuɔ̱ŋ ji̱ dhɔaru. MPO mama wet jɔ kɔwe. So jɛn ɛ cu nɛ ka̱m raar cua state. Okay, yɛn dhɔɔl ɛn la dhɔɔl Gaa-jaak tëë ti kula dhɔl ituani kiɛ gaat ji̱ keny. Run wa state ni wakä ka̱m raar. Mëë ca cɔl Lat Jɔr State. Wëë pek rɛc cɛ la duun a kɔn gaat ji̱ keny ti cak ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi ci na wä la kuakä ni ŋɔak. Bia rɔ kuakä kä. Ɛ jɛn kuayɛ la ka̱m history gat tin la wä dɔɔr yɔ ben ɛ wi̱c ba wä leyda. Cuɛr bɛɛr, cuɛr bɛɛr. Ba cuɛr mɔ. Ba bɛɛr wä mathin. Ba luaŋ wä mathin. Kui̱ ɛl nhɔk ni gat mi wee yɔp duŋ ni kua̱ nyuur yi mɛn ku nyuur ki Junub. Duŋ ni ɛn biɛt ti nɛn ni thimɛ lat kɛn kuakä ŋɔak ci kɛn a kuakä kä. Wä ji̱ kɛn kuäk bä kuäk ɛ ruɛy bä nɛmɛ bä nööŋ Gaa-jaak. Gaa-jaak wä kuäk bä bä nɛmɛ nööŋ cie ja̱a̱n. Wä cie ja̱a̱n kuäk bä bä nɛmɛ nööŋ cie dup. Gaar kɛn nɔmɔ kui̱ kɔn ɛ nɔmɔ. Mɛ canɛ kulɛ loc ala mi jiɛɛk cɛ kula kuëth. Gat mi thim mi dee kuäk dhɔrɛ amäni cie dup yɔ ben bä nɛmɛ nööŋ dhɔra. Nɛmɛ amäni kɔn ji̱ gɔ̱a̱rɛ amäni kɔn gaat Kuɔth ɛ cɛk. Amäni kɔn gaat nyɛ kiɛɛr. Guic yɛn dee ben dee ri̱ŋ no̱o̱ŋ nɛ bɛ mi ciɛn lɛ ni jɛ la system mi gɔaa mi go̱o̱r ɣöö bä cieŋ kul lɛl bä kɔn ŋa̱cni ɣöö dhɔr gɔaa löl ca nööŋ duɔ̱ɔ̱r kä dhɔr nhial kɛ ɣöö mi a ruëëc. Ruëëc la nyiɛɛrkɛ ram la nyiɛɛrkɛ bi kul wi̱i̱ a gua̱n cam jiɛc yɔ cɛ kul ɣöö nööŋ dhɔn cɛ wä kuäk jiɛc wec bɛ cu naŋ ni ɛ gɔɔl bɛ cuɔn rɔ gɔɔl ɛn. Ba wä thiec bä kɛ ɣöö ni wä la kɛn wi̱i̱ a thiec kɛ ŋu la ri̱ŋ no̱o̱ŋ ci ri̱ŋ kɔn nööŋ pan ni jɛ kä ciɛ jɛ gɔɔl. Ba ikul a ŋa̱c in ji̱n i̱ ji̱n gua̱n mi̱eth. Ɛ jɛ ram a gua̱n kual wä cɔl gua̱n mi̱eth. Ciɛ gua̱n mi̱eth wun lɛ yɛn yua yan yor jɛ jiɛ jam ɛnɛ. Tuur wal ni ɣöö mi cɛ guic i̱ dee dämuɔɔr yak. I̱ dee yak raan. A ci ɣöö i̱ ŋuɔ̱t ci mɛn cä lar. Mi wi̱i̱ a gat ji̱ kɛny mi luec ila gat Nathɛr. Gat Nathɛr wä wi̱i̱ a gat Wulaŋ gat nyɛ kɛ ci nyɛ liɛth kɛ ci läŋ. Bi mɛ cuɛ ram ɔ ja̱cä kɛ ŋuɔ̱t kumɛ. A bi lɔ, a bi yiey nath wä kac a ba ŋa̱c ŋak yan jɛ kɛ duŋ kumɛ. Mi wee ma thi̱n gat ci nyɛ liɛth mɔ kɛ lät yɛ kɛ gat ci läŋ. Ba ŋic. Kä ci ruec du jiɛk. Lat ni yɛ thuɔ̱k. Nal na rɔ a nyuuth ŋɔak. Ca pal kɛ ni kɛ di̱ŋ di̱ŋ inɔ. Dee kɔn ŋu kulɛ luäŋ. Kä mɛ ni a ruec dee yɛn ŋu kulɛ luäŋ kä. So ɣän a jɛ ɛn a go̱o̱rä bä bɛ raar kɛ jɛ koc lɔcdä tɛth. Ɣän mi lat a ɣöö nɛnɛ nɛmɛ ca dui̱r ɛ gaat ci nyɛ liɛth in la gaat jiök. So ciɛn dääk ni yɛ go̱o̱r ni ɣöö bia ri liŋ. Ci mɛn ca la̱t yɛ. Ɛ jɛn kula tekɛ ɣöö ni ɛn family. Bɛ tekɛ meeting mi la kɛn a dol kɛ either ci yɛn a lap kä weekend. Ci kɔn in tekɛ America la yɛn a lap kä weekend. And then bia dol. Bia ram in tekɛ rik. Bia rialikä. Bia ram mi ci kac raar bä min ci ɣöö nɛnɛ kui̱c ɛ ɣöö bɛ tëk i̱di. Bia la̱tdɛ. Muc yɛn la̱tdɛ bia la̱tdɛ la nɛma dui̱ri la nɛma dui̱ri. Cɛ mi ni ɣöö cia lo̱k. Ɛ jɛn culture in la kɔn a lɛn ŋɔak kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣän mi wa ben ɛ ciɛk. Kä kɔn ji̱ lo̱ŋ cuk. Cɛ ŋi̱i̱c dan tëë wur mi cɔal i̱ General Ko̱r Col. Cɛ ŋi̱i̱c ci riɛk tuɔɔk kä kɔn. Cuɛ ruac lat. Ɛ jɛn gua̱a̱ny cä ku thɔɔk ɣöö gat rɛ cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ mi ca wä mi ca wi̱cdɛ ya̱r Riäŋ Macar. Thimɛ bi la̱t kä na tɛk a ya̱ŋ a kɛl. My conclusion cä ni Indian lɛ kä kumɛ cä kɛ jiök ji̱ kɛny kɔn dee kiɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn tɛn thok gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n. Kä mi ci tuɔɔk kä lo̱ŋ cuk. I will repeat it kä cä kɔn lat mëëdan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ala ci bi guic ni cu raan nyir. Nyir puɔ̱ny ran lakin te lɛ te kukɛ guic. Cäŋ i̱ ci wur mi al tulit kɔŋ cɛ wä wi̱c. Ɛn i̱ cia ŋa̱c kɔn ci lo̱ŋ cuk thil ram ci li̱w. Cɛ wä wi̱c. Tulit kɔŋ cɛ lɔcdɛ pal piny kɛn ɛ guic ni yio̱w. Tɛn kui̱ yɛn ila kuoth kɛ kɛ. Gua̱n miɛth, gua̱n miɛth. Ca bet jɛn mi cop wänɛ kä almost half a million. Ca naŋ wi̱c dollar. Mëë ca naŋ wi̱c as a commissioner mi go̱o̱r ɣöö cɛ bi pek ɛ check. Cɛ na cɔl. Ɛ nɛy ti kɔn ci nɛy bi ben cɛ rɛ mi pɛl kɛ nɛy rɛy kɛ duŋ yio̱o̱ni. Cɛ wä okay. Ci nɛy tëë ci rɔ jek puc ɛ ɣöö nɛ mi la raan duɔɔr kɛ leader bi nɛy wä guic cikɛ ben kä Mathiaŋ. Mɛ yɛn gaat ni te wä wut diɛɛr guic ɛ ɣä. Mëë cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ca yio̱w ti ca naŋ wut diɛɛr. Kä ɛ jɛn ruɔ̱ɔ̱m banɛ rɔ jac ɛ ɣöö ŋak ɛŋu cɛ la̱t mi jiääk ɔ. Ci tulit kɔŋ i̱ yio̱o̱kun diaal cɛ kɛ thöp. Ca kɛ kap kɛ dieny ca kɛ naŋ ni kä wut diɛɛr. Cäŋ i̱ yio̱w cop kä wut diɛɛr. Cu wun mi al dak tuut dee cu 10% cu ŋok kä yɛn diaal. Ko kɔn thuɔ̱k lamɛ jaal lamɛ. Cu 10% cu ŋok. 10% cua ben maŋ ni thar yio̱o̱ni. Okay, ciɛ duer mi ci kɛn a design ɔ. Mɛn kualɛ bɛl ɛŋu? Mɛn kualɛ bɛl. Ɛ ɣöö Ko̱r Col mëëdan kɛnɛ dëcdɛ kɛ tulit kɔŋ dee kɛ tɔ̱ɔ̱c. Dee kɛ kuk bar bar tup tup tup. Dee kulɛ wä nɛnɛ tɛmɛ kɔn nɛy dee te wi̱cɛ kɛ kɔn nɛy dee thukɔ. Ko jɛn i̱ wä gak a yɛ din ko den i̱ biɛt ko yɛn nɛnɛ ca mi jiäk kiɛp, ca mi jiäk kiɛp. Ruɛy gat Kuɔth gaat nyɛ kiɛɛr ji̱ cam mi ji̱ miɛth. Ko̱r Col te nɛnɛ. Gaar. Tëkɛ mɔ da te min rɔ lɔ wä thiec kɛ wäär min rɔ i̱ woc waandu. Min rɔ jac tëkɛ mɔ kärɔadɛ dee ji̱ naŋni. Tëk mi ci thuɔ̱k lat. Jiɛ naanɛ kä mathapɛ mi tekɛ 2 hour kiɛ 3 hour. Bi na ben ba mac bɛ yɔt kä ba wä yɛn i̱ tɔ̱ yɛn i̱ duac kɛ mac kɛ yɛn te duer. Cakɛ la kɛp ɛmɛ na cakɛ pɛl cakɛ nyɔk naŋ ni kɛ treatment. Teni yɛn kɛ duer. Cäŋ ɛ dan cikɛ ɣal kɔn diaal cikɛ ben cikɛ bɛ rɛɛk. Cikɛ Ko̱r Col bi jiɛ wä moc nɛy kɛ dey mɛ ca lat ɛ ca dhɔal ma thi̱n. Cɛ rɛ mi kum mɛ ci ben kudut kä wee cɔal ma thiaŋɛ. Cɛ rɛ mi cɛ ben nyuɔ̱ɔ̱r ni te nɛɛni ciɛ thilɛ kɛ luɔt. Yɛn ca ileny kɛ yɛn gaatkɔ. Mɛ ca lat ɛ dak tuut ɔ ci nɛy nhɔk. An ta̱a̱m bakɛ jiɛn bakɛ ko̱r kap bi nɛy gaat bi nɛy wä ko̱r kɛ kɛ. Bi nɛy kɛ cuɔp lɛɛr in ta̱mɛ. Ci ko̱r ɛ lo̱k ci ko̱r niɛn kɛ nɛk dee cɛ na cɔl. Cieŋ gua̱a̱r. I̱ yɛn bia ko̱r kap i̱ ku yɛn kɔɔr ji̱ cieŋdan. Wa wuni. Nɛmɛ kɔ kɔn dee ni ti la ji̱ kumɛ ti ca ŋiɛc ala tɛɛr nɛy ni duŋ kumɛ. Ɣa̱l mi jɛn bi yiëth kɛnɛ ɛn i̱ yiëth kɛ jɛ cuar ma thi̱n yɛn ɣa̱l ni kɔ̱kiɛn. Kɔn mi wee tɛm bi nɛy cuit bi nɛy ja̱th a yɔt kɔn ji̱ kumɛ. Tɛn lo̱k kɛ ɣöö kumɛ ca go̱r kä ma thia̱a̱ŋ bi nɛy yɔt. Wuni nyi wec muɔ̱ɔ̱n la kɛn ɛ thuk. Ɛn ɛmɛn ɛ bɛ thuk ɛ bia mi̱th ni kɛɛl. Kä mi wi̱i̱ yɛn ɣöö riŋ kɔɔr yɛn ɛ bikɛ lɛɛl kui̱ yɛn ɛ dee kɛ rɔ gɔl bä dee kɛ wä rɔl buny. A dee kɛ lɛ wi̱i̱ a nɛy kɔ̱kiɛn. Either kɛ guut wec dɔ̱ŋ dee kɛ wi̱i̱ a cieŋ waw dee kɛ wi̱i̱ a cieŋ ca̱a̱ny. Ci ŋut tuɔɔk nɛy guɔ̱mɛ kɔn ji̱ mac kɔn ji̱ lo̱ŋ cuk. Cakɛ number lose. Ai, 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 ai. Iɛ wa ci Ko̱r Col ɛ dee lat. Ɛn mɛ cɛ rɔ kɔ thiec cɛ wek kɛ nɛy te tekɛ te mi tekɛ puc te mi lɛl kɛnɛ car mi dee kɛ jakä bi gɔaa. Ko̱r ram kulɛ lan ɛ ɣöö cuanɛ ji̱ cieŋdan cuanɛ kɛ wä näk kɛ ɣöö mi wä ko̱r kɛ tiam bikɛ jiɛɛn. Run mɛ yam wee wiam mɛ yam kɔn bakɛ jiɛɛn bakɛ jiɛɛn. Bakɛ gua̱a̱ tɔt ɛ ci rɔ lɛl la gua̱a̱ kumɛ mɔ bi nɛy kɛ wä jɔɔc raar bi ca bikɛ ŋun la bikɛ ben la nyin kɔn. Cuanɛ kɛ cuayɛ kɛ cop lɛl a ɣa̱lɛ. Anɛ yiëth kɛ la ala ji̱ kumɛ. Ɣän mëë cä rɔ ku thiec cä wä nɛy tëë a jɛ ri̱th ɛn ɛ kuɔth ben cä start di jɛ kɛ ɣöö kɔn nɛy den tekä kumɛ mɛ tekä kumɛ South Sudan. Nɛy dee kɔn bikɛ luäk tɔ ci mëë ci kuac ka̱ŋ lar mëë dan ɛ ɣöö bɛ Gaa-jaak bɛ kɛ bɛ lacdiɛn bɛ safe. Otherwise thilɛ gua̱a̱p bi kɔn thi̱n. Ko ruac ɛmɔ, ruac ɛmɔ ɛ jɛn gat ciɛ ruac walɛ kɛ. Cɛ naŋ kä run ti cop kɛ bäkɛl kiɛ run 10 kiɛ run 20 kiɛ run 100. Mi lat gat col ko̱rɛ cɛ naŋ kä run ti 100. Prediction a ɣöö tëëkɛ predict, cɛ predict kɛ tëëk cɛ ŋa̱c a ɣöö tëëk mi dee wä tuɔɔk kɛ run ti 100 ti a beni. Bi loŋ cuk bɛ thil nɔmbɔr gɔaa. Ba wä jek yɛ ŋa mëëdan. Ba wä jek yɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r col kɛ ɣöö jɛn cɛ rɔ luɔth. Kɛ ɣöö cɛ kɛk dee cɛ luɔth. Kɛ ɣöö lo̱k yɛn ɛ bi kɛ ɣöö mɛn ŋa̱c ɛmɛn ca ŋa̱c kä nuɔɔr ɛ ko̱k. Ɛ ɣöö i̱ ŋak ɛmɛ ba nɛmɛ wä jek yɛ mi gɔaa kɛ ɣöö lat ɛ ko̱r col. Ɛ jɛn ɛ nyiɛɛrkɛ kɛ ɣöö dee iŋu kulɛ jek thi̱n täämɛ dee inyiir thi̱n. Ɛ ɣöö nyiir ni ɣöö lat ɛ ko̱r col. Kɛ ɣöö bi ko̱r col ba ŋa̱c ji̱ kuloŋ cuk. Kä banɛ wä ni gaan. Nyi wec mɔ̱th mi dee na pa̱a̱r thil ni dee pa̱a̱r ɛ cip. La tëë ram tëë kuoth ci baŋ ku ti ci kuoth ɛ ka̱mi. Kɛ ɣöö ci yɛn ji̱ loŋ cuk kua mɛn lar mɛn ci ko̱r ɛ dui̱r ɛŋu ɛ ɣöö lar ɛ jɛ. Kä guic yɛn ɛ puc kɛn ciɛ rɛŋ ni ti guic kɛ ko̱r col mi ca ku moc dee kumɛ. Ci mi ca ku nööŋ in dɔa. Ko̱r ni kɛ thɔk ko̱r ni cu rɛy nyuur ji̱ ŋa̱t ɛ cua nööŋ in dɔa. Aŋu nani thar wec. Mi cɛ ku ka̱n cɛ ɛn i̱ di cap di ti gui̱c cɛ ku dɛ̱k kä dɛy cɛ kä dɛ̱k kä dɛy. Nɔmbɔr in den luth guic yɛn kuiɛ. Ca lɛ la lɔc nath ɣöö cuanɛ mi cin ɛmɛ la̱t. Yaa. Yɛn ɛ ɣän cuanɛ dhɔran cuanɛ jak bi bath kɛ cäŋ jiäkni. So go̱o̱rɛ jɛ mi tëë mi gɔaa mi ca lat ɛ David cɛ ɛn ɛ ta̱mɛ lot ɣöö mi tëë mi ci gɔaa mi ci lat kɛ kui̱dä. Gua̱a̱r mi ti thi̱n ɔ bɛ liŋ. Lastly ɛ ɣöö kɔn ŋu dual kɔn kɛ nɛ kɔn. Ci yɛn gat ɛ ay ɣöö cɛ ŋɛ cä ruac kɛ ɣöö nɛnɛ cä rɛ mi ci cä na dak ci yɛn diaal ɛ yɔ̱t kä David Gat Maar gɔaa ni ruac mi la lat ni wen. Kä ruac la lat ni wen ŋu ci yɛn ku la lat ɔ. Ci yɛn ji̱ cieŋ dam mɛn bä la̱r yɛ yɛn nakä ni yɛ kɛ yio̱w. Ɣöö gat kɔn tekɛ ɣa̱c ɣöö ci kɛn jek ala business. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ cä ruac ɛ ɣöö cɛ kulɛ nyɔɔc ti dee nyuɔth kä dee ji̱ käny nyuur kɛ kä dee kɛn ɛ lat kɛn diaal. Thousand of thousand. Ci kɛn ɛ duäc kä yɔ̱r ni kä mandɛɛŋ. Kä ruacdä mi gɔaa lat ni ɣöö cua na ci nyieny mëë cä lat raan thiec ɛ gɔaa bɛ thiec bɛ lat kä mɛ rut bɛ dee. Bɛ thiec ɛ okay kä ruacɛ kuɔ la lat ɛmɛ. Ɛŋu ci yɛn lat kɛ jɛ ɛ ina ci na dual Gat Maar kɛ jɛ kɛ ji̱ cieŋdan nuɔ̱ri cikɛ too aggressive. Ee ci ka aggressive. Ku kɔl nhɔk ni wä banɛ kɛ näk kɛ confusion. Kä ŋu lɛ yɛn yio̱w kɛp yio̱w yi mɛr kɛ ŋu yɛn kɛp ŋu yɛn yio̱w gar. Ee ci nɛy kɛ go̱r. Hey, ma ji̱ mɛr kɛ mi ci ka yɔ̱ŋ ba lɛli. La kua dɔ̱ran kua lɛ kä mu. A kɛn i̱ diaal lɛ naŋ kä ɣöö nɛnɛ bɛ i̱ nyuɔ̱th ɣöö ciaŋ ca gɔaa mi ca riɛk tin te kam ni nath cakɛ lat. Yɛn ka ti kɔn ni ɣa̱c ɣöö ci ni yɛ lo̱k. Ko tɛr kɔn in tuɔth dhun yɛn bä mi cia nɛy joc ni kɔn diaal ci wut a dee wä jiɛn. Dɔ̱ŋ ram mi guic ɛ insecure kä kumɛ mɛ ci yɛn na yi joc kɛ jɛ yɔ. Dee jiɛn dee rɔr wulɔ wä göör gua̱a̱dɛ ci mɛ ti yɛn dɔɔr. Kuɛ la̱n wä bɛ ko̱r nyɔk ɛ ter dee duun ɛ wä tɛr. Kuɛ la̱n wä bɛ nyuur bɛ biɛt kɛ biɛtdɛ kɛ wä ci dɔ̱ŋ ben. Ɛmɛ go̱o̱r jɛ ɛ jɛn la lat kɛ kumɛ nɔmɔ. Lakin la cap la ka jakä wä bika cap bika te kam ni nath. Ci run cäŋ cia kɛm ni jɛ kä Jubɛ lot rɔ den i̱ jiök ni yɛn ɛnɛ. Okay. Ci nɛ cap dee jiök puɔ̱tɛ. Yɛn ci mëë latdä kɛ duŋ ma thiaŋ. So kɔn cuanɛ dhɔran cuanɛ jakä ɣöö nɛnɛ bɛ lɛt ala ɣöö kui̱c ɛ gua̱a̱m bɛ ko̱r tɛthin. Tɛn la nɛy ka lät yɛ duŋ ku yɛn la kɛp ci mëë ku yɛn la duɔ̱cä kä yɛn gat tɛn ku la gat ay ɣöö ku yɛn la duɔ̱cä kä. A jɛn bi yɛ kulɛ moc kɛ bɛɛl yö ɛn ɣöö tɛɛr yɛn lo̱k yɛn a ɣöö nɛnɛ ko kɔn cɛ ci wä puɔ̱n lɔcda ko thuɔ̱k ɛ do̱r kɛ mi thil mi ba jek kɛ jɛ. A jɛ ri̱th ɛn ɛ kun ilɛ li jiök kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ mɔ gɔaa. Ko yɛn cia do̱r cia direct aŋi̱ yɛn a pa̱ny ɛ ɣöö nɛnɛ ni ɛmɛ ci kɔn cop kä Jubɛ bi Riɛk Macar bɛ kɔm ni diaal bɛ kä da̱a̱k bɛ ja̱a̱k moc bɛ ŋu lɛl. Okay, where is the reason ku yɛn lɛ tɛr ɛn ɣöö nɛnɛ bi wa Riɛk Macar yɛn ram mi gɔaa ya jiök ɛna nɛnɛ ba kumɛ tɛr ɛ la kumɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ. Bɛ jiök mi te na ba kumɛ tɛl a kumɛ, mi te na dɔɔr ba tɛl a kumɛ Nuääri. Mi ci na wä rɛc bɛ wi̱i̱ a kumɛ Junub ni. Kä ŋu thok wä ni do̱r kɛl kɛ jɛ, a ram kɛl. This is a general na correct. Ci mëë kua gaat ji̱ keny kua kɛ confuse. Iti White Army, iti White Army. Kua na lɛ jakä ɣöö bakɛ lɛl wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɣöö kɛn kɛ criminal ti ci rɔ organize. Kä kukɛ interest, kukɛ system, kukɛ lɛ reject. Jiök yɛ yɛn a kuaar man rɔ ji̱n yɛn kɛ kɔr a cu bin pɛl nɛnɛ. Ikɛ ji̱ a i̱ ɣöö bä ya lany diɛn kɛl. Kua dhol ni jakä ɣöö bakɛ categorize wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö nɛnɛ kɛn ikɛ criminal. Ji̱n ci tekɛ America mɛ. Tëë gɛn group in dämɛ ci mɛ tekɛ wi̱c ɛmɛ mëë cɛ tuɔɔk California, cɛ tuɔɔk Chicago, cɛ ŋi̱dan ca ŋu lɛl Trump. Ka nam ni dee di bam mi ca kɛ naŋ kä city. Tëë caap ti la ri̱i̱ny bam. Ti dee lar bikɛ duɔl lat. A jɛn kuay lɛ jiök kä mi la cuŋ kɛ la däär ji̱ tɔ̱r rɔ mi cɛ ben a do̱l. Kɛ wä däär ci wet a wee wec a cäŋ a thurbil mi jäl. Bi kɔn liɛm ni ɣä bɛ ben a la tɔc. Ɛ system ca block. Ɛ ca. Take it and quit it. Don't do it again. Ɣöö bɛ rim kɛ kumɛ. Rol ka jiök mɛ kɛn kumɛ ben thi̱n. Tëëkɛ Gatjiɔk mi ci kumɛ lo̱k ni wal. Gatjiɔk kun ilɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ kɔn Gaa-jaak ni ri ŋäc kumɛ ni wal. Ami ca in tuɔth yɛn yar ci kɛn a tɛɛr la ko̱l a kɛn a no̱o̱ŋ ni kumɛ. Ci Gatjiɔk min cäp nɛnɛ dee kumɛ yan mac. Ca ben cäp kɛ cär Riɛk Macar. Mi lat ni kɛ tuk dee kɛ video. Tëë Gatjiɔk ci mi lat rɛ bɛ kumɛ yan mac. Cäŋɛ mi dan ëë cikɛ nyiŋ Riɛk Macar lo̱k ëë ca, ëë ci dhɔriɛn ca jɔɔc ëë cikɛ ci kɔn tɛɛr riɛk. Kɛn kɛ wä no̱o̱ŋ ni jalap. Ciɛ jɛn i̱ latdä Gatjiɔk ciɛ mi cäp i̱ dee na thol i̱ jiök i̱ ɣa̱lɛ ciɛ mi cäp Riɛk Macar. Kɛnɛ nɛɛkɛ ni kɛn ji̱ IO ci mi la cok la ma lar. Ci Gatjiɔk min car i̱ kualɛ lar i̱ Gatjiɔk la kɛn mi nanan i̱ guic kä la kɛn mi thia̱k i̱ ma guic. Ciɛ lo̱k ni yɛ latdä ni ɣöö yɛn mi tëë mi lät kɔn i̱ la̱t ni jɛ banɛ rɔ ŋa̱c i̱ ɣöö ŋakä tëë wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö cär in ca guic thi̱n ci ka cär jiäk. Kɛ ɣöö cär ti ka̱n kɛ mi nɛn kä Gatjiɔk ni wal. Ŋuäni kɔn Gaa-jaak kɔn a tekɛ kɛ ɣöö ŋot ni kɛ ŋɛɛny lɔaac la ni ŋot kɛ ŋa̱t kä ŋɛɛny lɔaac naan ɛ kuɛ wi̱c. Ɛmɛ ci guic ci nɛy ŋa̱c ɛn tämɛ ci nɛy ŋa̱c kumɛ jaak wä ni. Kumɛ ŋäc yɛn wal dee yɛn te ci yɛn gaatkun ŋi̱i̱c bi yɛn gaatkun jiök ta̱a̱ yɛ la tekɛ ji̱ Nathɛr i̱ jɛn ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ. A ba tuŋ ni wä wa gaat jiök wi̱i̱ a yɔ̱t ɛ kumɛ mac i̱ ci nɛy kumɛ gɔ̱r kä Nathɛr ca mi lar. Kuël ɛ tëëdi in tämɛ kɛn thukni gaat baŋ. Jɛn cuk ben wä thiɔn kä bur biɛy. Nɔmɔ ci yɛn dee guic yɛn gaat Gatjiɔk ɣöö nɛnɛ nɔmɔ mi duŋ gua̱n ni kɔ raan ŋa̱th ji̱ kɛ ɣöö guur lät guur. Mëë ciɛ la̱t ci yɛn gua̱a̱dɛ. Biɛ bi cäp kum mi cual i̱ ɣa̱c ɣöö mi ci na lät thuɔ̱k. Kä cɛ rɔ nyoth bä imɛn cä lo̱k i̱ jɛnɛ. Ci cäŋ inan ŋu ci na cu yiëth. Why not? Ci mɛ ca kuth jek ca warɛgan diaal ca kɛ di̱k ka ɣɔt ɣöö nɛnɛ mëë la̱t kɛ gul tharɛ tekä Riɛk Macar kɛnɛ nɛy tëë lät kɛnɛ. Ka̱n kä yiɛn inan. Kä kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ Riɛk Macar mɛ mi wa lät kä Riɛk. Ci Riɛk ci bɛ te ti ŋuan ti kɔ̱kiɛn bi tuɔɔk ma ca naŋ Riɛk Macar in ta̱mɛ bi kɛn inyɔk luɔ̱ny. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ mi wä riɛk dee niɛn rɔ jiɛc ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ ŋɔak bi la̱t niɛn la̱t dɔ̱ɔ̱r ni. In tuɛ dhun kui̱ yɛn lɛ go̱r mi wee rɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri rɔ niɛn mi wi̱i̱ rɔ wä nyɔk jiɛc. A ci ɛn dɔ̱a̱r ɛmɛ kui̱ny mɛ lät ɛmɛ. Ŋa̱c jɛ bi ŋɔak rɔ wä ta̱r kɛ ta̱r dɔ̱ŋ. Cakɔ bi la̱t niɛn la̱t ɛmɔ mam. 30 something years. Ɛ cäŋ ɛ lim cirɛ naan kɛn ɛmɛ nööŋ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛn cä la̱r yɛ ɛ cäŋ ɛ yɛn ɛ dämuɔɔr. Kua lar kɔn ɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr ɛn ta̱mɛ mi ci nɛy jäk tɛɛr nɛy ɣɔ̱k nyɛ mal nyɛ lul ɛn kɔn. Kä ci nɛy clash ɛ lɔ wä bakɛ gaak bä rɔ wä go̱o̱r kɛɛt ɛmɛ thilɛ kɛɛt bä wä lim kɛ kɛɛt. Nyɛ mal lul kuɛn jɛ ci nɛy dee disagreement jɛn bɛ thäk ɛn ci thäk ɛn di̱i̱t bä wä bä naŋ ɛn kä wä nyaadä. Mi ci nɛy däk piny la wä cɛ rɔ bar la ɣöö cɛ cop kä ɣöö ŋa̱t kä yio̱w tɛn cɔal i̱ family fighting. And then I have to make sure ɣöö bä tekɛ ŋɔak thi̱n. Bä rɔ moc kɛɛt bä rɔ moc kɛ ŋu. So yɛn cuarɛ dɔran cuanɛ kɔ tueth. Thilɛ mi nyuɔth ɣöö nɛnɛ i̱ yɛ dääk ni nath. Nyuɔth kɛ ni kɔn ɣöö mi wä kɔn ko̱o̱r mi tëë mi bɛlɛ kä ji̱ bi kɔn ɛ lat. Cua wi̱i̱ a banɛ wä piny inun ɛ dhak dhɛk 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 dhɛk. Wa riet ti thil bɔt ti ca dee lat ɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ bakɔ lat kä media. It iɛ jɛn kula ŋa̱t ɛmɔ la ɣöö ɛ go̱o̱r kä ɣöö bi tekɛ gui̱eec ti ŋuan. So yɛn di jiökni yɛ kɔn cuɔm ni rɔ. Moc rɔ time kɛ ɣöö bi ɛ guic video mɛ. Ka̱n kɛn yɛ guic bɔ ti tɔt ɛ bi yuth thɔni. Lam ni a liŋ raan te lat kɛ cu cua guic ni ɣöö ni nɛ ŋak mɛ cɛ nɛ mɛ lɛl. Rɛwdɛ cɛ ɣän tämɛ kɛn dhol Nathir tɔ̱ mi cä raan nɛn mi cɛ mi jiäk lat mi ci dee wä gua̱a̱r ɛ bɛ yɔ̱t kä. Ci ɣän ci lɔc tɛth kɛ nɛy dee diaal ëë ciɛ duɔ̱cä kä cikɛ thuɔ̱k kɛ lat kɛn ci kɛn ɛ lat. Ci lɔc tɛth kɛ kɛ. Mɛ cä la raan la na guic ɛ ɣɔ̱kɛ kä gɔaa. Nɛy dee bɛl ɛ lɔŋ dee ci wä gak ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö tëë kɛn kuk ɛ lɔ wä lɔ ruac ji̱ nɛnɛ i̱ ci nuɔ̱ɔ̱ri na dhal. Yɛn dee yɛn a dhal yɛn nɛɛkɔ. Ni ji̱ li̱t na dhal na li̱t kɛ wä bikɛ jiök ti nɛ mɛn. Do̱ran cuanɛ thuk. Kuɔt na do̱ran. Do̱ra kuɔt kɛ. Bikɛ wä use ala dec ni ti gɔw. Cikɛ bi use ala gaa jiök kä cikɛ bi use ala gaa jaak. Bikɛ use ala dec mi gɔaa mi dec Junub Sudan. Mi bä mat ɛ ti ja̱a̱ŋ thi̱n. Nyiŋ gua̱n di̱t ala dee buɔr kɛ kɛ tini. Pal nɛ kɛ. Ci mi guic yɛn tämɛ. Gɔaa. Cäŋ ɛ kɔn i̱ wä kɛ mi kɔn a wä kɛ 2015 mi nan bi na kulɔ gak kɛ 2016. Mal ilat kɛ 2015. Ciɛ mi gɔaa la cär la car duŋ ci gɔw ci kɔr a lɛ thɔk ci kɛ cär gɔw. We need to make a U-turn. Ko gua̱n di̱t cɛ kuël moc Junub kuël moc kɛ käthär baŋ ko nuɔ̱ɔ̱r mi nak kɛ ma ɛ Junub ni. Rɛwdɛ ci yɛn gua̱ŋdun la lɛp. Cäŋ ɛn Junub nɔ ta̱a̱ mi tëë ti la rɔɔdiɛn thi̱n ɛ jɛn yil yilun nɔ, yil yilun nɔ, yil yilun nɔ. Ci nɔmɔ tuɔɔk wanɔ ruup. Hey, aŋu ŋu ŋu. Puɔ̱ny yɛn ja̱a̱ŋ kɔ̱ tin thia̱y. Ba direction thilɛ. Kä jɛn kun in lan puɔ̱nydɛ ko ɛ kɔn system tëë kɛ ni di bi duɔl lo̱k. Yɛn cieŋɛ la system. System mi cɔal i̱ ɣöö cɛ lo̱ŋ duɔ̱ɔ̱r kä South Sudan bɛ kulɛ cieŋ gɔaa. Kɔn la ni wial mɛ mi guic yɛn la na ruac ɛ ɣöö thilɛ ram la thil cieŋ mani. And then kä cieŋ muɔɔr mi lät kɛn jiäk cäŋ in ciekdu mi la jiök inɛnɛ ŋa̱t kä cɛ lɔ jiɛn cäŋ cɛ yieen kɛ bi̱i̱ mi jiäk. Ben jiɛn a dhɛ ca̱c inɛnɛ. Kä biɛ ben nɛn ciekdu. La otherwise bi go̱o̱r ɣöö dee te wec mi dee yɛ naŋ jɛ dee yɛ jiök woc rɔɔdu. So tɔ̱tɔ̱ni cikɛ gɔw kuɛ lar ni ciekdu mi cɛ jiɛn cɛ wä kä amam kiɛt kä bendɛ cɛ kɛ kuɛ mɛn lɛl kɛn duɔl a tuɔk wä bikɛ nuth ɛ cieŋ kä dɔ̱ŋ ciɛ gua̱a̱k go̱o̱r nuth. Bi nuth ɛ wä pɛl kɛ jɔk lut kɛ nɛnɛ kä ciekdu kä ciɛ nɛn. What do you do? You go and then tell her kä kiɛ bi raan mal jakä pɛth. Kä mi kɛ yɛn ji̱ cieŋ di pɛl la waŋda peri. Mi ci wäŋ kurɛ minɛ mi ci bi lɛl kɛ la̱t ɛŋɛ yɛn ɛ mi tëë mi ci jiääk. Ka te ciaŋ wi̱c mɔni yɛn jɛ correction. Cuanɛ correction cua lɛl nɛ lam bi cua mi bi rup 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 ci ŋaŋ mi jiääk lɛl. Correction mi wee dee kɔn correct banɛ ŋu lɔŋ. Mɛ na na tuɔŋ ni kɛ family ci ɣöö nɛnɛ lat na family dee jɔɔr. Ɛ ɣöö cä guic yɛn ci yɛn ŋɔak liŋ kɛ ɣöö mi ci wä lat kɛ ɣɔrɔl lat ni jɛ bäth nɛnɛ ci kɛn a ci yɛn a liŋ kɛ ɣöö jɛn ci di̱t ni nyir ci ɣöö kui̱cdun kɛ jɛ kɛ ɣöö nuɔɔrɛ mɛ dee ŋuɔ kui̱c. Tëë ca tuɔŋ ni kɛ kulaŋ ta̱t tëë ca bi tuɔk wun tëë tuɔk ni kɛ ŋun dɛŋni tëë tuɔk ni kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Tin cä lat kɛ South Sudan tin tekɛ history ni kä tekɛ cär ti la wee nyuur thi̱n ɛ nuɔɔri. Cɛ ni diaal la lat kɛ Junub kɛn diaal riwdiɛn kɛ nyin kɔn mi ci mi ram mi tekɛ parliament ci kɛ MP ni kɔn. Thilɛ sitting mi dee lat bɛ thilɛ history mi dee lat ca lat nɛ nuɔɔr mi dɔaŋ ni wal. Cia ŋɔak diaal ci yɛn kɛ käp. Nyi Ŋundɛŋ cia kɛ käp kä mi guic jɛ Ŋundɛŋ nan duŋ thok duël diɛn tëë thi̱n kä Junub Sudan. Dee nyin kä lat kä dee kä cikɛ dee tɛ kasarat. Ko te lat kɛn diaal tɛm mi kukɛ guic ɛŋu kɛn tuɔɔkɔ amäni ɛn ko̱r ɛ pay tuɔɔk pan kä jɛ. Kɛn ɛ lat. Ɛ ɣöö gaa jiök tëë bikɛ näk. Cɛ nyɔk ɛ lat bä ɛ ɣöö nɛnɛ gaa jiök nɛnɛ ɛ rel gɔal thilɛ mal. Kɛn ɛ kɛ lat. Cɛ lat bä ji̱ ka̱ny bɛ rɔɔdɛ gɛy ɛ ɣöö banɛ rɔ da̱a̱k bä cɛ lat. Ɛ kula te din la lar ɛ nɛnɛ ci ji̱ ka̱ny rɔ gɛy jiök thia̱a̱n dɛɛŋ cien bi lueeŋ cuk bia ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ruac ɛ com yiey inaŋ tha̱a̱ŋ gööni ni na dɔɔr i̱ tha̱a̱ŋ gööni naŋ kɛn ina dɔɔr i̱ ci ɛ wä ko̱r. I̱ nyaŋ gɛ dɛɛŋ i̱ ci ɛ pak kuur. I̱ jiök Thia̱a̱ŋdɛŋ ɛ jɛn yɛn ciɛ da̱a̱l in wiak go̱o̱r kɛ bɛl kɛ jak bɛl ëë cɔal i̱ jak ëë ci piɛth kä Pakur, cieŋ ŋa̱t. Mi ŋäc yɛn thon yɛn nɛy dee ci duɔth jɔk mi wëë te li̱t ja̱ŋ kiɛ jak ga̱a̱m ri̱w bɛ ŋa̱c nɛy diaal mi dan na jiɛn ni ro̱l ka jak wä na go̱o̱r bɛl kä Pakur. Ci kulɛ wee kä ta̱a̱ rɛɛkä cɛ bi gɔaa mi wiaa raar cia ko̱r i̱ jiök Thia̱a̱ŋdɛŋ ci gat cak bi cam mi ca yaŋ ko̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r bä ruacɔ cɛ liŋ. Hey, ɛ ruɛy gat kuɔth. Ɛ gaan yɛ kiɛɛr. Ti mi lɛl yɛn lɛ thil mi lɛl yɛn la naŋ bia lɛ wä guic kɛm tëë ci tuɔɔk jɔk bia lɛ wä thi̱n ɣöö nɛ mɛ gul tuɔɔk jɛ ɣöö ca gul lat mëëdan. Ŋɔak mi ku succeed ɣöö liŋ kɛ. Ŋɔak ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi gua̱a̱r jek ɛ ɣöö liŋ jɛ. Cɛ lar yɛ. Kɛ laŋ ci ji̱ ka̱ny rɔ gɛy. Ji̱ ka̱ny cikɛ da̱k. Cɛ wee jiök Thia̱a̱ŋdɛŋ ɣän ciɛn bi luɛɛŋ cuk yɛn bia ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ruac. Com yey naŋ tha̱a̱ŋ gööni ni na dɔɔr ciɛ wä ko̱o̱r. Kuël ɛ tëë di̱n tämɛ ciɛ kɛn göök cɛ mëëdan jɛn gat cual ŋa̱t ɛmɛ, gat cual ŋa̱t ɛ tum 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 naŋ na dɔɔr. Ciɛ naŋ dɔɔr ni kɛn wee yey. Kiɛ kä ciɛ jɛn ila rɔr ci Ŋundɛŋ la ni walɛ nɔmɔ. Ɛŋu ci yɛn ŋɔak la reverse bia kɛ lɛ liŋ agɔaa. Pur ni ɣöö rup, hey, a ko̱r Ŋundɛŋ, a ko̱r Ŋundɛŋ. Ci ji̱ lɛ guic a ko̱r Ŋundɛŋ, a cäŋ a jɛn wec mi ca wi̱i̱ yuth ba wee ŋu ca lat ɔ. Ba kɔn ŋa̱c yɛ nyaŋ ŋa̱ ŋu ni jɛn ca kap piny. Bi na kulɛ ko̱r. Ci nyam ya kap piny, yaŋ ya cam lony. Ram mi ca wä näk bi̱i̱m ŋä. Ba kɛ lɛ ŋa̱c. Com yey naŋ tha̱a̱ŋ gööni ni na dɔɔr ciɛ wä ko̱r. Nyaŋgɛ Dɛŋ ciɛ Pakur jiök Thia̱a̱ŋdɛŋ. Jɛn i̱ ko̱r in bi tuɔɔk kä Junub ciɛ ko̱r in la yɛn wi̱i̱ a go̱o̱r kɛ bɛl kä jak cieŋ ka̱a̱ŋ gua̱n. Kä Pakur. Cɛ wee yɛn mi ta̱a̱ rɛɛk jɛn cɛ bi gɔaa. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kui̱ yɛn Ŋundɛŋ jiɛn kä Thiäŋ Bar ro̱l Thiäŋ Bar jɛn gua̱a̱c jiɛn thi̱n. Kä gɛm kɛnɛ wut yɛ gɛm Puɔl Kuɔl joc kɛnɛ Muduŋ. Kɛ ɣöö jɛn yieth Kuoth piny kɛ ɣöö ca wä jɛ kɔr ɛ ji̱ Bentiu kä ji̱ keny ni jiɛn kɛ nyiir kɛ ta̱a̱ i̱ ca la̱t kɛ jiäk. Cua kɔr kulɛ jek ɛ wut lɛɛk. Ala kɔr ɛ buɔl cu kulɛ ben tekä kɛ cu kulɛ ben cu gua̱n ni bo̱ŋ cu kulɛ ben raan ci cu kulɛ ben te leni. Ɛ jɛn ku lar wee wut ciɛn lɛɛk tɔŋ biɛn Kuoth biɛ gua̱r wa tɔŋ biɛ nyi lo̱ny bä yio̱k ɛ yath. Ku na lɛ jiök ko̱ ci na kɔn pi̱eth Kuɔth kuec kɛ gua̱n. Ko̱ cɛ cieŋ bar cieŋ ka̱a̱ŋ mëë cɛ mëë Kuoth ɛ pɛn cu jiɛn lot ɛ cu kulɛ ben kä döl juɔ̱ŋ ku döl cu döl juɔ̱ŋ ku ben jiök ma bi jiɛn ma ŋɔak duɔ̱ɔ̱r ca bi luäŋ. Ko ji̱ keny tämɛ ci kɛn a go̱r tëëk Kuoth a diɛn bi kɛn a pal. Ko dööl bä tëëkɛ dɛŋ ciɛ dɛŋ cɔt kuac. Ciɛ nhɔk bä dee Kuoth a diɛn dee lɛ ben jakä ba kap piny. A jɛn ku Ŋundɛŋ lɛ jiɛn kuɔl a wä ciɛ nɛɛrɛ mɛ lɛ yɛn a wä ca ŋɔak dee tɛk ɔ. Ɛ tɛk tɛk kä lat ni ɣöö jal jal kɛ ŋɔak ɛ jɛn. Jal jal kɛ ŋɔak cua ya wɛɛ yɛ tɛk tɛk ba kɛ yi̱k lat ɣöö mi ca lat jiɛk ba lat jiɛk mi ca lat gɔaa ba lat gɔaa. Ɛ ɣöö banɛ te ku kɔn ɛ ŋa̱c. Cɛ wee ta̱a̱ rɛɛk kä cɛ bi gɔaa i̱ cɛ lɛ gɔaa. Yɛn mi wee wee raar ca ko̱r. What do you think? Nɔmɔ lɛt ɛ kiɛ cɛ lɛt. What do you think? Ji̱n Nuäär kɛ ɣöö ji̱n nhɔk ni ti ci ŋuak liŋ tëë di̱n tämɛ. Jupɛ ɛn tämɛ lot ɣöö ya̱ckɛ naan tämɛ. Ya̱ckɛ na kä Jupɛ kɛ buɔth. Mi ji̱n i̱ bi ben kä Nathɛr bi jiäkni ko̱r in lual ɛn teth cɛ cuɛt. A jɛ ri̱th ɛn i̱ lot di̱i̱t ɛmɔ jɛ. Ɛ ɣöö ta̱a̱ rɛɛ kä cɛ lɛ gɔaa mi wiaa raar kä cia ko̱r. Jop Thia̱a̱ŋdɛŋ ci gat cak rial ni Jop Thia̱a̱ŋdɛŋ jɛn ca cak lɛ cam ca bi ŋäc ni ɛ yaŋ ko̱r. La ba tɛr ko̱r. Ɛ jama ci yɛ rɔ thiec kɛ nyinkun ti lɛ Nuäärkä. Wut Nuäärkä mëë cɛ ku guic jɛ ni cɛ na ku jiɛ ku yɛc. Yɛc gaa wut yɔal Nuäärä. Cɛ wä gaa nar gaa mi guram kɛl ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ gulɛ bɛc. Ai cä consider wä thuɔ̱k. Cin tämɛ kɔn nɛn i̱ ci kulɛ ŋa̱c ni mɛ wä na jiɛk wä Nuääri jiɛk. Cɛ jɔɔc wä ca rik di̱i̱t. Ala rɔ̱ ra pur gat mi tɔt wëë cieŋ mi di̱i̱t mi yal nyɛ kiɛɛr piny liɛ wëë kueth baaŋ. Kä thilɛ jɛ kä ku bi rɔ ku thiec ram mɔ mi ku kuɔn ka guic inɛ kuɔn a guic ku maar ku man di̱t ku kueth man. Kiɛ man dɔɔndɛ kueth jɛ. Bɛ ku thiec kɛn ta̱a̱ ku ruac la Nuɔɔr kiɛ ruac la jur ŋun ta̱a̱. Cia jiɛŋ lɔcdä la jiɛŋ lɔcdä ku ci dɔɔr a cɛ nyaak. Ku thilɛ jɛ kä kal cɛ Nuɔɔri. A ɣöö bi ciek mi di̱i̱t kiɛ ri̱cdu mëëdan ci ri̱cdu ci ko̱r ci ya nhɔk i̱ bia nyieny. Te diaal tɔ yɛn luɔc thi̱n. Lar ni yɛ thuɔ̱k yɛn te diaal tɔ luɔc thi̱n. Bia kä ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu bi kɔn lɛl. So lastly ɛ ɣöö jɛ Jacob Dollar mi cɛ lar bɛ ben kä Nasir. Kɔn ŋa̱cnɛ jɛ jɛn bi ro̱l Nasir ɔ. Ci ɣän mi wee wä tuɔɔk bä ŋa̱c ci Kuoth cɛ tik gan Nathir in ci jiɛɛn tin ci li̱w cɛ nyɔk ɛ cɔl. Cɛ cut nyɔk ɛ län kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Bi kuäär mal kä mi la kuäär Junub Sudan kiɛ Kuoth Junub Sudan bɛ lɔc ji̱ nɛy ni nyuak kɔn state kɛ kɛ bɛ lɔcdiɛn kap piny. Bi kɛn ɛ nhɔk ɣöö ba gaat ji̱ kɛny nɛn ci duɔth ba kä ben tɛk. Bi ro̱l ji̱ kɛny ɛn ci jiääk cɛ wä juɔl ba bi nyɔk ɛ län. Mathi dee ɣöö yɛn mɛn diaal. Tin ci rɔ tekɛ mi ci raan jek a la riɛk in ji̱ nɛmɛ mi wi̱i̱ yɛn liŋ ci Jacob Dollar ben wiaa wi̱c. Ko number mi ben wi̱c. Ɛn number mi di̱i̱t. Ko any department bɛ yi̱k ben kä Nasir. Mi wä Kuoth kɔn luɔk bɛ Kuoth Junub bɛ ŋa̱c ɣöö gaat ji̱ kɛny ca kɛ näk. Wär ŋer kɛ dut cu duŋ ni wi̱i̱ a nyuur baan. Ko̱ŋ rɔ mac. Ko̱ŋ rɔ buɔyɛ. Ko̱ŋ rɔ ɛn mi di duɔr jɛ kɛ jɛ mi di gaat ku rɔm kɛ jɛ kiɛ di rɔ luäŋ kɛ jɛ kɛ jɛ bi tha̱a̱ŋdan bikɛ wä duur yäŋ ɛn guɔ̱mɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi la guut cɛ dee min guut i̱ bi duŋdan ɛ te inɔnɔ. Ɛ jɛn ɣöö la tuɔɔk ɛ bi na yiëth ci mëë canɛ ŋa̱c ci na yiëth ni guänh diaal la na loc ni kä mal. Mal mi cɛ ben ɛ ɣöö bɛ ben kɛ te Jacob Dollar. Thilɛ kɔn problem kuanɛ receive. So käkä dee jiöŋni yɛ tin diaal liŋi. Ɣän wur mɛ ɛn ji̱ ka̱ny ɛ ɣör. Mi nhɔkɛ ji̱ käny bikɛ tey. But ji̱ käny mi guic jɛ nɛ tëë mi ci dee bi rɛy la a larɛ jiɛk ci mëë ci yɛn guic dɔ̱ŋ cɛ ruac a thiec jɛ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö mi wä Jacob Dollar nhɔkɛ bɛ ben bɛ tekɛ conference duŋ ji̱ käny. Mi ba lat. Kɔn ni rɛy elder tin te kɛɛl kɛ Jacob Dollar. Ma bakɛ nyuur ji̱ käny bikɛ duɔl. A yɛn ji̱ käny te ti ruec gar Kuɔth thi̱n te la riet wi̱i̱ a lat ba wä thiec ji̱ käny ti ji̱ käny diaal thi̱n ba jiök inɛ mɛ ci lat ji̱ gar Kuɔth. A jɛn maŋ gɔaa ni jɛn. A jɛn banɛ go̱r jɛ mi kɛ kɔn ji̱ käny ti ŋäc kɔn rɔ kɛ kɔn ji̱ käny a puc banɛ buɔr kɔn diaal banɛ kɛ wä lat. Ŋäc yɛn ca lat mëëdan kɛ mi nhɔakä kä riɛk mëëdan ca duɔl kä Nathir duɔl. Ko cäŋ i̱ ci na cop kä Nathir jiɛ nath kä Itäŋ. Com nath kä Nathir cua cu lo̱ŋ ni ɣöö mi ji̱n Gajak ca ciöt gɔ̱r ŋu ŋu ɛ Gajak dee mɛ gɔ̱r Gajak na nath pay kɛ Nathir. Gat ŋu ca ŋu yɛn a lo̱k ɣöö ba duɔl lar bi yɛn cu ŋɛɛnyä. Ka̱n kɛ lat kä Nathir. Ci yɛn dhɔl i̱ ci wä kä Nathir dhɔl Gajak kɛn kɛ tuɔɔk in ti ci tɔ̱tɔ̱. Kä mëë ci kuac ka̱a̱ŋ ɛ guic mɛn guic i̱ kual ɛ wee kua kuac kɛ röm mɛ bɛr kɛ jɛ cu jiɛn yɛn puɔ̱nydɛ kuac cu wä kä Nathir cua duɔl in di̱t cua duɔl. Ka̱n duɔl in duɔl ɛmɔ. Cua kuac cu jiök ku biɛt cu puɔc riɛl ka̱ŋ cu ruac cu wut ɛ cua lä kɔaŋ ŋa̱t ɛmɛ kä ciɛ rɛŋ cu ruac ti wä kɛc ku laŋ thi̱n ti puɔ̱k gat luaak thi̱n. Ko ŋäc ɛ ji̱ käny mi tëë mi bɛl kɛn ɛ kä Gajak kä ca kɛ näk bi kɛn wä lat. Cu ku la dɛ̱ŋ ni. Yɛn dhol Gajak ti yi cop kɛ nhiam. A ji̱ cieŋdan ni nɛy di diaal ëë li̱w dee duɔ̱p kɛ kɔn. Mi ca inɛnɛ ay ay ci Gajak dee nyuur duël. Ɣän puɔ̱nydä rɛy mɛ ca pen kuän kä Nathir. Ko ɣän ji̱ ka̱ny, ɣän ji̱ ka̱ny, ɣän ji̱ ka̱ny. Cä lɔcdä dɔŋ. Yɔt kɛ kuän kɛ 93. Ca pen kuän. Cua kuän ɛmɛ yɔt cua wee ca kɛp. Cua nɛmɛ nɛt cua wee ca kɛp. Mëë cä ŋa̱c ɣän ji̱ ka̱ny cä jiök ji̱n ciek ɛmɛ. Thilɛ kuän ni nyɔakɛ na̱ŋ ba kɛp. Ko la kɛn a naŋ tëëk dɔ̱ŋ tëëk mi lo̱k kä Gajak mi la ka lat lat ti cä lat ciɛn lat ni kɛ la nyin kun ku yɛn pick up ni kɛ tɔ. Ko ɣän ji̱ ka̱ny kä Nathir kä thuk Nathir nan. Cɛ jiök ɣän ji̱ ka̱ny, ɣän gat ji̱ ka̱ny thilɛ kuän mi ba naŋ kɛ ba bi nööŋ ŋak, ba bi nööŋ ŋak. Cua gar mi captain cä ciötdɛ kul, I'm sorry, ko duŋ cä ciötdɛ pa̱r wec mëëdan cä gɔ̱r. Lakin ci jäl bi ŋuan ci warɛgakni ci nöödä cɛ bath. Cɛ jiök kuän ma ci bi naŋ. Cɛ jiök iŋu? Cɛ jiök kɔn ca kuän cuɔp kɛ diɔ̱k. Kuan cuɔp kɛ diɔ̱k ca kɛ käp, ca kɛ naŋ. Ma ciek mɛn ŋa̱c jɛ tëë dhor mi lät ni jɛ cɛ wä la ni nɛ Gajak kɛ naŋ naŋ. Ca bɛ kuan tëë bikɛ cam gaat Nathir. Cɛ ciek mɛ thiec nɛnɛ ci la ruac ɛmɔ. Ɛk ma kɛ gɔaa ɛn tëë nɛy ŋuan cakɛ luth kɛ ŋu kɛ ŋu. So ca jiök gar mɔ cɛ jiök cuali di cä ciöt lar cɛ jiök sorry. Cɛ nyam jiök ni ɛn tamɛ. Cɛn bi jiɛn kɛn ɛmɔ kuän ɛmɔ kɛn jɛ. Kɛ 93 mi ŋi̱i̱c jɛ ni mi ti kä Nathir ma ci kuan dak ni. Ci kuan dak. So kɔn la nɛ a lɛl bä nɛ a kɛp wi̱i̱ di̱i̱t ɣöö yɛn kɛ yɛn ji̱ lɛp. Ci kɔn in cieŋ yɛn ciɛ ɣöö lo̱k yɛn ji̱ käny duun ɣöö cɛ cak la ɣöö dɔ̱ŋ kɛ la dee yɛn dee raan tekɛ lɛp ram kɛl mɔ. Tëë ti ŋuan ni cɛ ruut ti ŋa̱cä ni ciöt kiɛ la na lat kɔn ɛ ŋa̱k kɛnɛ mɛnɛ ɛn ciɛ na ka̱a̱p ɛ la mi di̱i̱t. Kɛ mi wee wä jek banɛ lat la cieŋ ciek mɔ cu nɛy cu lat. Cu nɛy kuan ɛ 93. A jɛ ram mi ca lath kä idarɛ jäl nɛy kɔn wut cɔal i̱ Matthew Riɛk Jɔak kɛ wut mi cɔal i̱ Gatwec Thuan kä Thiäŋ Baar. Kɛ Matthew, kɛ Matthew Riɛk Jɔak. So cu nɛy wä. Jäl nɛy ti wut mi cɔal i̱ Pɛl Guec Thiec tëë thi̱n kɛ bɛny lɛn. Mëë ŋa̱ckɛ jɛ ɣän ɛ ram mi dee duɔ̱ɔ̱r mal ɛlɔ̱ŋ ca na dee moc kɛ bo̱ŋ rɛy cua ku kuany. Ɣän ku kuan lɛ wee anööŋɔ kiɛ bä kuan wä nööŋ kä Gabɛ Nathir. So kɛ wee ŋa̱c jɛ ɣän ji̱ ka̱ny ka̱n ɛ guic kɛ wi̱c di̱t ni nɛ tɛk tɛk cɛ ŋa̱c ram mɔ jɛn kä rɔadɛ. Ɛ mëë ci nɛ lat cua cu ɣɔr ɛ nɛy ti ci ben tëë la gat dhabi ni tëë kua kuan kɛn lɔ ben naŋ dhɔrikiɛn. Kɛ ɣän gat mɔ bäkɛ ni kä riath ɛ duŋ kua̱rɛ. So ɣän ciɛn lat ɣän ti kapä ni ri̱wdiɛn. Ri̱wdiɛn ta̱a̱ kɛ nööni thi̱n. Ti dee raan jiök ɣän ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n. So kä kɔn cuanɛ duundan ɛ sɛ kɔn ji̱ keny. Cuanɛ guic mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö inɛ nɛ ŋa̱k cɛ na da̱k. No. Mi tëë mi jiɛk mi lat kɛ Gaa Jiök ba la̱r kɛ. Mi tëë mi jiɛk Gaa Jak lat ci mi ji̱ kɛn lat mi dan ca na näk. I̱ Gaa Jak i̱ kɛn ɛ näk na. Mi däk i̱ te wan. Cäŋ ɛ bäkɛ kɛ gat diaal. Pa̱th kɛn liŋ ni ɣöö Gaa Jak na̱k na dhek lɛ ben kɛ na thɛr ɛmɛ. Ɛŋu kɛn ɛ lar ɣɔn ɛn ɛ kɔn ɛ bäkɛ ɣöth. Mëë ca wä dol ci ŋut tëëdi. Ci puɔc ril ka̱ŋ cɛ rɔɔdɛ jiɛc cɛ wä mi rol mɔ kɛn ni thieenni. Kuäthiɛn dee bɛ loc ma wut cɔal i̱ wut käc kulaŋɛ kɛn ɛ wanɛ jɛ romdan bi kuäthiɛn kɛ loc. Ram mi ci bath guɔ̱ɔ̱mɔ, ram mi ci bath guɔ̱ɔ̱mɔ a latkɛ mi lat yɛn mi dan lat yɛn ɣöö ɣöödi dɛk yɛn na kiɛ ŋu. Ciɛ ɣöö guic yɛn ɣöö tëk mi ca lat ci manidun. Ci kuäthiɛn cikɛ ben tëëdi mi liŋ yɛn duɔl mɔ ca lat ci ŋu wä tuɔɔk. Nɛy di ci ruac kɛ nɛy di thil luɔt cäŋ ëë ca lat cu ji̱ kɛny duŋniɛn yua jal liŋ ni dee biɛl. Gat wec ŋu ŋu ko ca wä thil result ca tëë ca lat kɛ ka̱a̱cni tëë dee na moc kɛ rik ca kɛ lat. Ji̱n ci ji̱ ka̱ny ci tekɛ Nathir kɛ 91. Ci tekɛ Nathir duɔl mɔ ci ti thi̱n. Kä mi ci ti thi̱n thiecni na. So mëë ca cu lat cua cu ŋa̱c ɣöö tëë ca mat thi̱n kɛ di̱t ruac ca kä cu woc. Ca tëë ca lat kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱k ca cu ɣɔ̱k kɛ kuathɛ. Tëë kulɛ tekɛ ɣöö i̱ ɣɔ̱ Taban Dɛŋ ti ji̱diɛn kɛ mac. Ɛ yɛn i̱ bekɛ ni. Cuanɛ duɔl lanɛ kä ba wee ba pɛl ɛ dim dim cɛ gɔaa cɛ kɔn bä naŋ bɛ ti ŋuan bɛ kɛ yar kä kɔn. So kä ɣä. Bi lɔcdun kä yɛn i̱ diaal la guic i̱ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ciɛn diaal ruacɛ kä media lakin ci ɣöö ciɛn liŋ ni yɛ. But ɛ ɣöö ti guicɛ ti go̱o̱rä ti dee kɛ lat. Ji̱ kɛny ti la̱ny yɛ kɛ nhökdiɛn. Duundɛ ɣöö mi wi̱i̱ ɣöö la̱t ji̱ ka̱ny ci mɛn ci lat mɛn naan bakɛ ji̱ oppose. Bi nɛy lar nɛmɛ cu la̱t bi wi̱i̱ ɣöö la̱t ɣöö ji̱n Gatjiok bi nɛy correct. Mɛn naŋ nak ɣöö ba ti diaal lat ɛ ɣöö yɛn cia thuɔ̱k cia päl. Luɔcnɛ kä thuɔ̱k. Luɔcnɛ kä thuɔ̱k, ɛ thuɔ̱k la latkɛ ba ŋa̱c ca ŋa̱t ɛ lɛl. Kuäth thilɛ luɔt. Ɣän ciɛ bi mi nɛn ɣöö bä gak kɛ ji̱ kɛ ɣöö kuäth ɛ. Kä ciɛn bi go̱o̱r bɔ biɛ ɣɔr kɛ ciɛ kuäth. But ɛn a tekɛ correction. Ɛ thuɔ̱k la latkɛ. Cir kɛ mɛn yieen rɔ gɔɔlu. Ɛ jɛn la ruac Kuɔth ɛ mi kui̱c yieen gɔaalu. Di yi kulɛ wä diɛɛr kɛ buɔ̱n ji̱ Kuɔth di. Mi kui̱c yieen gɔaalu. Bi kulɛ wä diɛɛr kɛ buɔ̱n ji̱ Kuɔth di. Ni nɛn jiäk kɛ luääk kɔn ci ɣöö kɔn tämɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cäŋɛ kɛn luääk kɔn tämɛ mi guic kɛ luääk kɔn gɔw kɛn tämɛ. Kä ɣöö canɛ thuɔ̱k canɛ päl. Kɛ ɣöö ci kɔn lɛt kɛ Baibol lɛt kɔn kɛ ɣöö pa̱a̱r kɛ ni jɛ. I̱ mi wa lo̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ bi do̱l Kuɔth ɛ bɛ jiɛk. Kɔn a jɛ ŋua̱a̱dɛ. Komi dee ku tuɔɔk ɣöö ba wi̱c ji̱ wi̱c ci bi pa̱a̱r luaak Kuɔth. Jakä Baibol ip. Kä kɛ luäk Kuɔth pen kɛ ni pal thi̱n ɔ ikɛ kɔn tiathin ikɛ ɣöö ikɛ ni mi wet mi wa lan duŋ ruac Kuɔth i̱ ba lo̱k nuɔ̱ɔ̱ri. Dee kɔn kulɛ wä kä mɛn ca lar ni ɣöö nɛnɛ mi jakä nyiŋ tiɛɛni kä ti jakä dui̱r ba ŋuɔ bi yin päm gɔr in di̱i̱t ba liɛŋ bar mac mi thil pɛk. Ɛ tɛmɛ community ja winith ɛ tɛmɛ community mi ci guic ja winith ci community cɛ jiɛk. Ko ruac Kuɔth in ci lar nɛnɛ bia i̱ ba ŋa̱t ilɛl ci community cua nyuɔ̱n cɛ lɛ lät. Kɛ ɣöö community dan canɛ cu disorder kiɛ canɛ cu confuse. Ci community cɛ thil mi lɛl lät kärɔ. Cɛ cu tuɔɔk mi wun a ko̱o̱r ɛ ba yio̱w jakä ji̱ mɛr kɛmɛ wa wun a li̱w thi̱n wa näŋ ina mi thil kä nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan kɛ ɣöö cäŋ jɛn ko̱o̱r mi te thi̱n ci ja lat i̱. Kä culture nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan ko̱o̱r mi ci te thi̱n ci ja lat i̱. Riɛkdɛ canɛ min cɔal i̱ yio̱w kä America guɔ̱mɛ canɛ kɛ disvalue. Ko̱ nuɔ̱ɔ̱r mëëdan cɛ ram mi kui̱cɛ cɛ moc kɛ cäŋ la moc ni yɛ kuän la jal taŋ bɛ moc ni yɛ kuän thɛlɛ jɛ. Ɛn täämɛ kɔn yɛ nhök kärɔ lakin ku kɔn go̱r ɣöö nɛ ci do̱ran cɛ rɔ bi lɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ kɔn rɔm kɔn ina lakin ku kɔn yar i̱ ciaŋdiɛn. Kɛ kuɛ lar wat kɔn kɔn ni te kä America mi ken i̱ rial kä gɔaa kɛ ken i̱ din jiäk. Kɛ ɣöö canɛ cu ben guic. A ca yio̱w cu, a ca America mɛ ca cu guic yio̱w kɛ kuany ni kɛ piny baaŋ. A ca cu guic yio̱w America mɛ kuany ni kɛ piny baaŋ. Kɛ ɣöö ci kɔn culture an i̱ wal ci kɔn ɛ päl. Komi dan a gat muɔɔr, gat muɔɔr la lo̱l nyɛ kiɛɛr puɔ̱nydɛ ciɛn a käm yaŋ a la duundɛ wëë ruɔ̱n cakɛ kɛn a gaatkɛ. Ɛmɛ guɛcɛ jɛ ŋuan ŋuäl kä bä bä cu ben jakä bɛ bä ŋäcni yaandɛ. Gaatkɛ la ciekdɛ bɛ bä ŋäcni yaŋ gɔɔlä. Bɛ ka̱n i̱ cakɛ kärɔ. Jɛ nuäär nɔmɔ nuäär nuäär. Min la ya nyuth ɣöö ji̱n mi kui̱ci ŋɔak kiɛ mi lät i̱ ŋɔak kɛ kui̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kui̱ci bä nyuɔ̱thi. Bɛ ka̱n i̱ yaandɛ bɛ ciekdu wä jiök nyɛ ŋa̱t in yaŋ mɛ la bi jɛ ben ŋa̱c ɛ gaat. Jɛ nuäär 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 i̱ luäŋ ŋɔak. Nuäär ɛmɛ tämɛ la jiɛnɛ bɛ yio̱w kuth bɛ yio̱w kuɔr. Bɛ kɛ jäkä ram kui̱cɛ bɛ jiök ni jɛ gat maarɛ ɣän ciɛ jäkä cä thil la̱t. Ɛ la wä cä thil mi tɔt. Mi yaŋ mi liɛc. Thop bi jɛ ba. Den rɔ luäŋ. Kä dhɔran mi cäk ci rɔ kɛ luäŋ ko̱ri te da̱ŋ duɔ̱ɔ̱r bi nɛy tɔ bikɛ rɔ luäŋ. Nɛy di muɔc kɛ ba. Nyi wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi jäki bumɛ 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 la ya jakä ɣöö bi lɛthin. Ɛŋu ɛ mi lɛ ti kɛ riɛmdu. Yio̱w ni kɔn la kɔn ka jäk thilɛ mi bi kɛn mi luäŋ kä raan mäni wi̱w. Ko ci kɛn bɛcdiɛn jiäk cɛ jɛn ci yɛn cu nɛn ɛmɛ ram mi ci dee wee lät economy kɛ cɛ na moc liŋ ni mɛr kɛ mɛ la na wi̱i̱ a tuɔm kɛ thi̱n. Kiɛ kacä jɛ kɛ ɣöö yɔm cä wee lat tin lät kɔn bi yɛn wee rɔy ti ɣöö di dääk ɛn na kiɛ kɛ ɣöö tɛm ba ci wä naŋ rɔy lo̱k ni wä ba na jäk yio̱w. Cɛ cu jɔɔc kɛ ɣöö thok kɔn yio̱w ka̱m kɛ ram mi kɛckɛ bi cɛ cu jɔɔc liŋ ni ɣöö ɛmɛ ci dee la wee lɛl wee lɛl bi liŋ ni ɣöö ba kä bi nuɔ̱ɔ̱ri cu ŋuɔk dak. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋäc ŋɔak lot ɣöö la kɛn tëk nuɔ̱ɔ̱ri aŋäc ci thok wath pal na ku lo̱ jiök nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛn wëë tit kärɔa a cäŋ ci dak a jɛ. Cɛ wee nuɔ̱ɔ̱ri mɛ cɛ lɛn kɛɛliw mɛn kucɛ moc cɛ appreciate. Cäŋ ci ku lo̱ dak a jɛ. Bɛ ŋäc ji̱ watdɛ kä bɛ cu rɔm ŋɔn cäŋ ɛmɔ kärɔa jɛn bɛ rɔm kɛn tin bɛ rɔm kä ji̱. Bɛ cu ŋa̱c ɛ ɣöö cia dak ɛn cäŋ ɛmɔ. Kiɛ kacä jɛ kɛ ɣöö ɛn täämɛ mi ci wat jiök ɣän cɛ jek cɛ cuit bi lar ɣöö ɣän bä rɔɔd woc ni ji̱n bä ban dak. Thil ti bɛ piek kä ji̱. Di go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kä jɛ kä ŋuk ɛ ji̱ dak. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r cɛ mɛn lät ji̱ mɛn gɔaa lät ji̱ cɛ appreciate. La wee a tiit ni cäŋ ci dak ɛ jɛ ɛ jɛn bɛ tiit lɔ cäŋ in cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ti yɛn kɛ problem. So thilɛ culture nuɔ̱ɔ̱r kä mi rɔm rɔ baŋ gat cɛ gua̱a̱r mi ŋäc yi culture nuɔ̱ɔ̱r, nuɔ̱ɔ̱r i̱ walɛ cual nuɔ̱ɔ̱r ŋäc ɛ i̱ min jaŋ na ko bi na buɔ̱m ɛ ɣöö bi raan lɛt. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r thop ɛn kuän i̱ ci tuak. Kuän mi kɛn tuak cɛ thop raan. Mɛn cɛ thop raan kɛ jɛ ɛ ɣöö mi ci lät ji̱n ci ja jek i̱ gɔaa. Kuɔ min ka̱n ɛ ɣöö mi ci pur jɔk kiɛɛr. Ci pur jɔk kiɛɛr, ci pur ji̱ cieŋ. Mëë la läti, mëë la läti. Ala mi ci wi̱c ji̱ kakä min ci bɛl kuc lɛɛl kukɔ ci ku cuɔl. Mi ci wi̱c ji̱ kakä ji̱ ram mi ci pur mi ci many tap ci tɛth jek la ja kuany. Rɛw de ji̱ ram mi ci pur kɛ kak. Thilɛ many tap mi weer mi la töli. I may be wrong, lakin bi nɛy ti ŋuan tin ŋäcɛ tin lɛt la lɛt bi kɛn accept. Yɛn ɛn ci lät bi kɛn ɛ ŋa̱c. Rɛwdɛ mi ji̱n cieŋ mi la thät kɛ da̱ŋ bäni thät i̱ gaat ikä. Mi ciɛ nɛn ci gat ɛ kac inɛnɛ kä bɛ cu yuɔr piny bɛ dɔ̱diɛn kuac la wakɛ a bi dee muɔ̱n kɛ ji̱n wi̱i̱ mac wi̱i̱ kɛ mi thaal kɛ bi gaat cu ruɔ̱ny ni tɔ kɔ̱kiɛn. Ɛn ni mi la̱t ti kɛɛliw ci da̱ŋ nhɔk i̱ dee ŋa̱r ŋa̱r. Thilɛ culture mi di yɛ leny ji̱ ram ɛmɔ. Culture nuɔ̱ɔ̱ri cɛ thuk kɛɛliw kɛ ɣän ɛ guic yɛ ti nhiamdä kɛ biɛɛrɛ. Ɣän ni ɣöö ci na ja̱l ti nɛn kɔn ka dɔl ci jäl kɛ i̱ jäl kɛ lɛw cɛ ja̱l kɛ lɛw. La buɔt bɛ dɔ̱ŋ bɛ ni rɛw ja̱l ni kɛ lɛw cɛ ja̱l kɛ lɛw thilɛ mi kan kɔrɔth ciɛ. But culture nuɔ̱ɔ̱ri jɛn lat ji̱n ram ɛ thiec ɛmɔ kɛ culture nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱r lät rɔ kɛ puc rɔ i̱ la̱n ɛ ti̱ti̱ luäŋ kɛ mɛ ko̱r ko̱r lät rɔ kä ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ken nɛmɛ la̱t a mi ci dual ko̱r la tetdɛ ben ka̱p kɛ ni ɛn wut mi ca tetdɛ käp mi ca lak ala Christian ni ɛn ciɛn ko̱r ɛn Christian ca tetdɛ käp. Gar maar gar yal gar den mi nɛy luay in rɔ buut. Cɛ nɛr cɛ jiö jo̱ŋ nyaŋ ci bi mi̱th. Cɛ jiö wa̱a̱. Ko ti ca nɛy bi gui̱l ji̱ duël Kuɔth i̱ cɔal i̱ ria̱ŋ bɛɛr cu ko̱r kulɛ lo̱m mi te nɛy luaak Kuɔth. Ɛ i̱ ɛ dɛ̱ŋ ni nath i̱ ɛ dɛ̱ŋ ni nath ɛ kula dɛ̱ŋ ni nath kɛ jɛn luäŋ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn luäŋ ɛ lätdä. Cua tetdä käp ca jiö ci bi mi̱th. Puɔ̱ny dhɔaar amɛ dhɔaar amɛ kɔn gaat gɔl kuɛt a ciɛk. Mi̱th nɛy kä wi̱i̱ tuɔkä. Cua käŋ tetdä kuakäni cua jiö ci bi mi̱th ɛŋu. Ca jiö ŋäc ji̱ jɛ. Kua wi̱cdä ca̱a̱t kä kuec cɛ duŋ ɣöö cɛ nɛy ko̱r mi naan ko̱r nɛy luaak Kuɔth cɛ pa̱r wi̱c. Mɛ mɛn cɛ tim kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ kɛ wut mi ci duɔ̱ɔ̱r ji̱ kä biɛ la̱t. Ɛn guɔ̱m mɛn cä ŋa̱c yɛ jɛn duŋ ŋa̱t kä mɔ ɔ. Ca jiök wurɛ ni jɛn mɛn ci tuɔɔk mi naan kɛ cäŋ däär mɛn ci tuɔɔk cäŋ cu gar den wuc ji̱ thi̱n. Cɛ jiök ɔ ja̱ŋ Kuɔth. Ɛn ja̱ŋ Kuɔth ɛmɔ kɛ ka̱n kɛ ɣän mi naan cɛ lɔcdä gɔp den i̱ nyiec. Lakin kɛ ɣöö cɛ guic ɛ ɣöö mi cɛ decide ɛ ɣöö bä wä luaak Kuɔth cɛ jiök ni jɛ ja̱ŋ Kuɔth. Ji̱n mi kuay kɔrɛ ca ciɛ tɛk tɛk. But lätni ni mɛ ŋäc ci mɛn dee loc duɔ̱ɔ̱r cä kɛ jiök nɛnɛ cä jiök ni jɛ ja̱ŋ Kuɔth. Guɔ̱mɛ cu gaat in di̱t diaal cukɛ yäk ɛ tɔ̱ ci wur yal yaŋ lual wä gaarɛ wä gaa pal jɛ jo̱ŋ nyaŋ ɛ mi̱eth ɛ gaar. Gaar raan mi cɛ jek bɛ duun la dhɔr yɛn ɛ ca jal luaŋkɛ guɛ riet thil luɔt ɛ cɛ wä loc ɛmɔ. Kä gua̱l lim ni ɣöö mi cä nyieny kɛ cä gat dee buɔ̱ŋ dee nyieny kɛ nɛy ti ŋuan. Wut mi ciɛ jek lät lam ni a lät kɛ correct ɛn ti la ɛn ka lät ciɛn kɛ tok ni bä ciɛn mɛ jek ni ɛn wanɛ mɛ. Kɛ ti la lät ni dhɔra ni ciɛn dup ni dhɔra ba kɔn ji̱ gɔal kuɛt cɛk. So nyi ŋuec muɔ̱ɔ̱n kuɔn na rɛ correct correction mi lat jɛ ciɛ wä da̱a̱kɛ ni na. Ya ji̱ kɛn. Kä kɛn kɔn nɛy dee puɔmɛ ɛn wut ɛmɛ ca jiök ca tɔ̱a̱c ɛ gaa jiök ca kɔn lat kä video dee mëë kual ɛ lat yɛ mëë kui̱n lo kɛ päl yɛn tɛn gɔw kɛ tɛn göörä kual duɔl lɛl cɛ jiök ɛn ca wä ca jiök gaa jak ɛ wä tɔ̱a̱c kä Tennessee. Cɛ kɛ jiök yes ɛŋu lo̱k yɛn ɛmɔ ɛy kä gaa jiök lot ɣöö mëë ŋuk ŋuk kɛn kɛ lat cɛ jiök okay. Kä mëëdan cia ben dee waŋ ɛ la ɣöö kuäär. Kä wut jɔak kä duɔth kä rɛɛt cɔl jɔak. Ɔ kä mi kä wa ɛ hotel wa mɛ yɛn ca kɔk ɛ hotel a tuac kɛ yio̱di ɛ i̱ kut diɔk dollar. Wɛ kä ɛn cä nyin kɔn gul col din. Ko gat mi dan la ben kɛn la kum ɛ ci gaa jiök la wä tuac kɛn wä tuac ɛ la tuac ni hotel kɛ kut kä cä tha̱a̱ŋ kɔ ku thuŋ pik kɛ wä gaa jak di wa ya cam gaa jiök. So cu lät ni ɣöö ŋa̱t kä mi tëë mi ci raan lat you listen. Ka̱n wä kɛm ni jɛ mëëdan ci min lat yɛ kɛ duŋ kuɔn cä lat kä Nasir mëëdan ji̱n mi ŋäc rɔ ji̱n a gat wec ɛ. Bi lat ni yɛ ram kɛl individual ciɛ lat. So kɔn Nilotic kɛɛliw. Lät ɛ ŋɔak kɛ wä tëëkɛ correction. Correction a jɛ la duɔ̱ɔ̱r mal a wä gɔaa kɛ jɛ la solution a lät kɛ jɛ. A jɛn nyuɔth yɛ ɣöö mi cɛ jɔɔc ɣöö cɛ te mi ca diw ɛ ji̱ kiɛn jɛ kɛ da̱k wec kɛ 91. Ɣöö tëë gaa jak ti ci na bi gɛt dee duɔ̱p ca ŋu lɛl kɛn diaal. So lot ɔ la ka lat kɛ. Ɛ ɣöö gaa jak la kɛn a gɛt mɛ wec mi ci na ŋuɔr ruac yɛ jɛ. Kä ci nɛy dee lo̱k kɔn nɛy ni ci pa̱a̱m. La nɛy thiec raan ni ɛn wut ɛmɛ tin la̱tdɛ yɛ ti ŋuan ti cä kɛ face. Ni ɛn wan ca kɔn dɔl ɛ gaa jiök kɛ dho̱l ɛ gaa jiök ɛ tuaani nɛnɛ. I̱ kɛ ɣöö ŋu cä tanker wa̱a̱ naan cä cɔl i̱ tanker. I̱ kɛ ɣöö dee cɔl i̱ donkey. Donkey, tanker. Kɛ donkey naan duŋ pi̱i̱n mi naan. Kɛ Arab ɛ kɛ ɣöö cɛ cɔl kɛ thoŋ li̱ni cua dholi cukɛ rɔ yak kɛ tok ɛ ɣän yɛ Gajak ɛnɛ mɛ. Cɛ kɛ thiec yɛ ŋu ɛn Gaa-jiök ni ŋäc yɛ dee cɔl i̱ Taŋkɛr pi̱i̱ni. So cu kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ cɔl kɛ thoŋ li̱ni kɛ ɣöö ɛ ka̱n cɔl kɛ do̱ŋ ki̱n dan la ŋa̱t ɛ la. Wa duŋ pi̱i̱ni mi naan. So cu kɛn ɛ dɔl kɛ ɣöö ka̱n ɛ wä naŋ kɛ Pärnaan duŋ jɛ lamni. So kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ mëë lat ɛ ka̱n gaakɛ kɛ. Then cu gat rɛy dhol Gaa-jiök ni jäl nɛy kɛɛl kɛn kɛ jiök Gaa-dhɔl ŋu lɛ yɛn a tɛ̱̈ kui̱ yɛn jɛ tɛ̱̈ dɔl yɛn ŋu dɔl yɛn dhol kɛɛl duŋ dee wi̱i̱ kɛ mer. I̱ kɛ ɣöö ɣän Gajak. Wi̱i̱ ni kɛ mer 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 mɛ dɔl tɔk kɛ ɣöö cɛ li̱w ɛ tɔk. Gat rɛy a pur jiök mi gat kan di̱n yɛn ɛ cɛ jiök ma mi la wee cukɛl dee gak ɛ jiök a pɛlɛ. Taŋkɛr pi̱i̱ni, Taŋkɛr pi̱i̱ni mi mɔc kɛ cɛ cɔl inɛ. Cäŋ jɛn accent, cäŋ jɛn pronunciation, ci kɔn gat ti ci ku gɔ̱a̱rä. Dee ni par yɛn dhɔl kɛ pronunciation. Ca lo̱ŋ ni mɛ tɔɔt ci gɔ̱a̱rä jiɛk kä media. Ciɛ jɛn i̱ luök bɛ rɔn yɛ kɔn ni di̱t dee ni lɛ jiɛn ni thɔŋ ɔ ti gɔ̱a̱rä bi ni bi go̱o̱r yɛ bakɔ bi go̱o̱r yɛ yio̱w. Ɛ cäŋ jɛn liŋ li̱k gaa la tëë la tëë i̱ rɔ duŋ wɛɛt kɛ. Mëë warɛga i̱ tɔt kulɛ gɔ̱r ni cɛ kulɛ wä lɛ la wä ci in gua̱a̱dɛ. Ai, ai, ai. Ka den ilɛ bä compete yɛn dhɔl tiɛn gar. Kuɛlɛ accent den i̱ kɔn pa̱a̱r kɛ jɛ yɔ. Kiɛ derɛ kula knowledge. Ma yɛn kɛ yɛn fresh mind. Ɛ duŋ kiɛ wä kɛ yɛn ti yɛn lɛ la wä nɛ kɛ yɛn mi̱eth dham bäni. Ma riwdun dee kɛ gɔ̱a̱r mi te knowledge in tämɛ. Kä riwdun dee cɛ gɔ̱a̱r yɛ ni tha̱a̱n yɛn leny nɛ. Yɛn gaat gan kɔ dee kɔn lɛ ben compete kä media kä gɔ̱a̱r. Cakɛ yɛ jiök kä tëë gɔ̱a̱r mi ŋäcnɛ. But kɔn ŋäcnɛ mɛn dee raan luäŋ a tɔɔt nɛnɛ ci duunä mi ci liŋ bä bi wä ko̱rɛ kɛ la wä bi ŋäc in gat ɛmɔ lot wä kɛnɛ gɔ̱a̱r tuɔk la kɛ ɣän kualɛ ben wä rɛɛk ɛ cäk wä di cäk ɛ thuk in culture wi̱c diaal. Dee ben compete kɛ yɛn nɛy di kun nɛy lɛ pieth ni yɛn duɔl gɔ̱rä. Ni kɔn ci yɛn nɛy dee appreciate. Kumɛ nhiam gɔ̱r nɛy ji̱ buɔth. Gɔ̱r nɛy gua̱th thilɛ kuak. Thilɛ knowledge mi gɔaa bä kɛ kui̱ nɛy thok in tɔɔt in kun nɛy lɛ wä köp di̱t kä. Kä cakɛ rɔ luäŋ a ci nɛy ti tɔt ci nɛy kɛ lat ala yɛn duun mi tɔl yɛn a ŋic mi ken yɛ ŋic. Lakin ku guic ni jɛ bä bi ɛ pa̱a̱r. Cu lɛ guic ni ɣöö dee kɔn compete bi wä ko̱rɛŋ nɛ ɣän ɣa̱a̱li ɣän ŋu bä rɔ kulɛ cɔl di. Kän banɛ dee wec ala ɣöö ram mi ca biɛr in dee wec ala ɣöö cä lät diaal cä kɛ thuk. But ci lɔcdä di̱t kɛ ɣöö ɣän in ɛ tɔrɔ ma cɔp lɛɛr. I̱ ca lat lot ɣöö cä Kuoth ca pal ca lat ɛ lɔc. Koni ɣöö dee com ni kä America. Ciɛ cap Kuɔth ɛn jiök yɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi tëë riɛk ti ci tuɔɔk la tëë ti ŋuan bä ti ba benefit. Ɛ cap Kuɔth ci raan dee lar tëë mi dee luäŋ ɛ jɛ. Ko jian ɛ la wee ci nɛy ti ci kuɛn ni wi̱c. Imagine ɛ ɣöö nɛ ni ɣöö nɛ jian ɛ la wun mi di̱i̱t mi ci kuɛn. I̱ kä bɛl ben to̱r ɛ bä ben gɔ̱a̱r ɛ bä te mi tɔɔn mi dee liŋ ɛ bä rum kɛ na ci ɣän lar ɛ Kuoth ɛ lɔac ɛ la puɔ̱ny na ruec. Ko ci Kuoth ɛ go̱r kɛn culture diaal kiɛ lai wec muɔ̱ɔ̱n bɛ cop ɛ cä ben cieŋ ni dhɔr min lot ɣöö te ka̱rap. Cä kɔn ni kɛ buɔ̱ny mi ciɛn dee expect dee la dee jek. Bä lar ŋa̱t ɛ lɔac ma bä lar Kuoth ɛ lɔac. I cannot compete with you go̱n nɛ bä lar ɣöö yɛn bä correct kɛ ɣöö dee kɔn mɛ lat. No, ɛn lar ni Kuoth ɛ lɔac kɛ ɣöö guac ci cop ɔ cä kɛ lɛ ben jek in ti diaal ɛ ka̱n tɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So cä Kuoth lat ɛ lɔac. So ɣän ɛ jɛn di lar nɔmɔ. Mi lan a guɔk ruacni kɛn diaal ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n mi tëë mi ci guic ɛ ɣöö nɛnɛ cä yi kɔt kɛ jɛ. So bi lɔcdu pal piny. Cäŋ ɛ ɣän la ɛ jiök ɛ bä mi tëë mi cä bi ra̱ny kɛ jɛ ɣän ji̱ ka̱ny. Ci ɣän Kuoth. Cä mi jiääk lar bi tui̱t la ɣöö di yɛ go̱r bä bi luɔ̱nyni kä dup. Ala gan muɔɔr kiɛ wut mi di̱i̱t mi ci kui̱dɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r lat ɛ jiäk. Ci bɛ ɣöö nɛnɛ bi duŋdu a wä wi̱i̱ kuethä a bi lo̱k ɛ lo̱k com mɛn muɔɔr dɔ̱ŋ. Ci ɣän thil mi lo̱k kä dämaar ni di̱n ma ruac. So ɛ mɛn guicɛ kɛ guic in cɛ guicɛ. Mi gɔaa yɛ ɣöö dee man dɔɔn dee kueth. Gɔaa yɛ kɛ jɛ ciɛn dee gaak kɛ jɛ kä ciɛn duun dee loc kuänh. Ko cɛ rɛ mi piith ɛ ɣän ci mɛn cä lar mɛ naan mëë tekɛ kä dimuɔ̱ɔ̱c mëë tuɔɔk ɛ tuar kɛ kɛn kɔn ni lar ɛ wä kɔn ɛ wut cual ma rɔ mëë cam dɔlɛ. So ciɛn dee lar nɛn ni min lät ɛ bɔ jiɛk ɛ dee gɔaa kɛ jɛ mi gɔaa kɛ jɛ bɛ lat. Cäŋ nyɔk ni jɛ guec yɔk video bä lunyɛ kɛ la̱t ëëdan kä mi guic jɛ ɣän gua̱n lenɛ mi di̱i̱t kiɛ ɣän däman mi di̱i̱t. Bɛ go̱r bɛ yɔt kä bɛ jiök gat rɛl Kuɔth ŋu ci lɔcdu jiɛɛk. Politic la na communicate. Ciɛ fighting. A competition of idea. Ɛ ɣöö ɣän ba nhɔk ni min tekɛ ɛ jɛn dee na wä kɛ jɛ. Ciɛ competition of fighting. Politician lɔ mi tëëkɛ duuni mi ci lo̱k la lɔcdu a jiäk. Dɔ̱ŋ mi dee ji̱ wä naŋ ɣöö di ruac jiäk. Tha̱a̱ŋ gua̱n jɛn guiy la media la avoid. A politician ti ŋuan kɛ ɣöö mi wä lɔcdu wä jiäk iɔ. Bɛ jɔɔc bä dɔ̱ŋ di ti jiäk di kɛ wä lat. Jɛn guiy yɛn kä media ŋuɔmɛ ni kä US ŋuɔmɛ mi ci lɔcdu jiäk ɛlɔ̱ŋ ci tekɛ lith lɔaac. Bi media bi avoid. So kä mi ci lat bä ca bi ka̱n la wä negatively wa kueth ji̱ ba go̱r wä nɛ ji̱n bä cɛ gulɛ can bä kɛn nɛ tɛɛr yɛn power bi kɛn wä bi kɛn cu puɔk bi kɛn cu ruac against you. Wä nɛ ŋak mɛ cɛ mi jiɛk lɛl nɛnɛ kä kɛn thilɛ mi cä lat. Ji̱ kɛny tekɛ ji̱ kɛny kä bä mi jiɛk la rɛydiɛn. Kä bä mi gɔaa la rɛydiɛn kɛ ɣän human kä ɣän gatdiɛn mi la gatdiɛn. Mi thok gua̱a̱r dee mi röth thi̱n mi wa nööŋ kä ji̱ kɛny pɛrɛ yɛ wa naŋ nuɔ̱ɔ̱ri bä bi ɣän bä cuɔ̱ŋ la ji̱ ka̱ny dɔaar. Ti la ji̱ ka̱ny dɔaar ti lot ɣöö ti ŋa̱a̱n thi̱n kiɛ ji̱ kuec kiɛɛr ti lɔw thi̱n ti gaa wäär thi̱n kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi kui̱ yɛn ɛ jɛn bap la bap kɛ kɔn. So käkä bä yɛ correct mi tëë mi jiääk mi cä nɛn. Kä ji̱n bä mi tëë mi jiääk mi nɛn cu go̱r ɣöö bi culture an bi yar. Bi correct kɛ gɔaa bi leny lɔɔcdä ci ma lat jɛ ji̱ yɔ bi leny lɔɔcdä. So ɣän kɛn tëë diaal yɛ ca lat thim mi cä nɛn mi cä guic ɣöö ca correct kɛ gɔaa thi̱n. Cä wä nɛn i̱ kuëth. Ɛ jɛn ɛ cä wä nɛn cä nɛn i̱ kuëth kä thil mi dɛɛl ɛ luäŋä kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee duunä dee lat min lo̱kä. Lo̱kä jɛ kä ji̱ lo̱kä jɛ kä ŋa dee lat. So mi go̱o̱r ɣöö bi ɛ correct kuɛ ca leny officially. A ɣöö one, two, three jiäkä. So ɣän thilɛ mi dee lar yɛn ɛnɛ. I̱ lo̱kä yɛ kɛ jɛ ɛ jɛn i̱ kun i̱ ji̱ kɛny lɛ puɔm kä mi cɔal i̱ man keet ɛ dɔ̱ŋ mi kui̱ yɛn ɛ mi cɔal i̱ ji̱ kɛny community thilɛ yɛn ɛ wal. Tëë thi̱n i̱ wal. Cu nɛy tuɔk i̱ di muɔ̱c. Cua offside nɛy tëë guic kɛn ɛ dee a la̱t kɛn kä kɛn kɛn a la̱t. Guɔ̱rɛ gat mi cɔal i̱ Di̱cin i̱ Kulaŋ. Guɔ̱rɛ gat mi cɔal i̱ Cuɔl Jo̱o̱k Kuac. Ɛ ɣän secretary. Gat mi cɔal i̱ Cuɔl Ŋuɔ̱t ɛ finance. Kɛ kɛn kɔn nɛy dee tuɔk ɛ bɛ te mi cɔal i̱ ji̱ kɛny. Pɛl ɣöö wi̱i̱ yɔr rɔ kä media baŋ kɛ kɛn kɔn nɛy dee lat ɛ bi nɛy kɛ lar nɛ tëëkɛ mi cɔal i̱ ji̱ kɛny. Cuɛ thöl. Mëë ci nɛy ben kä man keet ɔ cua tuɔk wun mi cɔal i̱ Thämbor Jiec. Cuɛ na nööŋ gua̱a̱k kɛl. Bi na wä lɛl cua ka̱n la ɣöö la na wä amuɔ̱ŋ ɛ weekend mɛ mi ŋu lɛl. Ɛmɛn ɣöö cu nɛy ben. Mi ji̱ ram mi tekɛ man keet ɔ cu nɛy ŋu lar nɛy kɔn dholi Gaa-jaak. Cu nɛy lar yɛn Gaa-jiök kɛ ɣöö bi yɛn kä Tennessee ti yɛn kɛ problem ni kun. Ka te thilɛ ram la thil problem. Ci nɛy kɛ jiök bi kɔn yi̱k muɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱k kɛl. Ala ji̱ kɛny. Mi kua ji̱ kɛny mi kua lɛ form kɛ ɣöö ji̱n mi ti kɛ galam gɔ̱rä kɛ piny proposal bi raan ram bi ŋa̱c ji̱ kɛny mi kua lɛ form mi bɛ tekɛ mi cɔal i̱ ji̱ kɛny community. Thilɛ jɛn i̱ wal. Thil ram mi ciɛ lat. Cua tok ala ɣöö la ben muɔ̱ŋ na gua̱a̱k kɛl kɛ weekend cu nɛy lar ɣöö yɛn Gaa-jiök dee ci ben ciaar da̱a̱k banɛ yi̱k muɔ̱ŋ gua̱a̱k kɛl. Ɛmɛ wee cu nɛy kulɛ wä ben kɛ idea ɣöö kä gar banɛ ji̱ kɛny community ba kulɛ form. Simple like that. Ɛ yɛn kuecä jɛ ŋa̱cä jɛ ɣöö ji̱ kɛny ɣöö gɔw kɛ ŋa̱cä mɛn gɔaa kɛ kɛ ɣöö dee kɛ gɔaa. Cu nɛy kulɛ ben raar kɛ proposal mɔ. Cua ji̱ kɛny community cua kulɛ ka̱m raar. So kä ɣä duɔ̱ɔ̱r tëë kɛ reason kɛ ɣöö ba detail kɛ ba kä lat mëë kun ɛ lɛl kɛ jɛ. Ɛ ɣöö bɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ Gaa-jiök bɛ kɛ woc kä division ɛ ji̱ kɛn da̱kä jɛ kä Tennessee. Bi na lɔ wä focus kä ji̱ kɛny ci mëë ci nɛ yɛ puɔm ɛ puc cu ji̱ kɛny Gaa-jiök dee tekɛ problem kä Tennessee kɛ ɣöö ŋa̱t dee lɛ kui̱c ɔ kɛn yɛn da̱kä Tennessee mëëdan. So mëë ben duŋ dee Midwest ëëdan. A kuɔ lar tëëkɛ gat kɛl mi ci ka̱a̱th thil kulɛ la̱th. I̱ kɛ ɣöö kuɛ Gaa-jaak lɛ ca leny kɛ ɣöö kɔn rual ni. Cu ka̱a̱th thil duŋ kɔŋ naan i̱ ci ciɛ wee nyaatdä yɛ tëë mi cɛ liŋ cɛ rɛɛ jɔw ŋa cɛ rɛɛ jɔw ji̱n na thɛɛr jɔw mi tiw cɛ wee cär kɛ thapaar puɔl liɛth. Nyuthɛ ni ɣöö i̱ cakɛ dak. So within juɔk ɛmɛ cukɛ jiɛn cukɛ wä kä Nath kä ŋa̱t kä Tennessee. And then cu division cu wä tuɔɔk. So mëë cakɛ guic ɛ ɣöö dak ji̱ cieŋ da̱a̱ cɛ gɔaa. Cu nɛy ji̱ kɛny community cu nɛy kulɛ puɔm. Kä Mankato. Ɛ jɛn gua̱a̱ yɛ tu puɔm nɛy thi̱n mi ji̱ ram mi te thi̱n. Ciɛ ta̱a̱ Thämbor jiɛc ɛ la center ram ëë kun nɛy lɛ jɛ wi̱c raan Mankato mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Te gaat diaal tekɛ thi̱n. Ɛ jɛ ri̱th ɛn ɛ cu nɛy kulɛ puɔm kɛ jɛ. Gɔaa ji̱ kɛny thil ram dee lo̱k. Cɛ luɔ̱n ɣöö nɛnɛ dee ji̱ jiök ŋa̱k kä tëëkɛ duer kä ca dee lar cɛ dee nyoth ɣöö dee wee te dee duer kä Gaa-jiök ɛ kä te dee duer kä Gaa-jaak. Cɛ nyoth ɣöö yɛ mi jiɛk. Ɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ ben kä center. Kä banɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä luäŋ mo̱o̱ kɔn dueer kɔn wi̱i̱ a la̱t. Kä mo̱o̱ kɔn wi̱i̱ a kuänh rɔ. Mo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r kɔn bɛ mam. Thil mi banɛ luaŋ kɛ ɣöö thil ram mi la duɔ̱ɔ̱r ram mi kɛ ruac. Cɛ ko̱r luaŋ. Kä raan mi ci ruac cɛn tämɛ duŋ conference tëë ca tuŋ Nathir mi da̱a̱n duŋ la kɔn ruac ɛn tämɛ. Dɔ̱ŋ ci nɛmɛ kɔn dee maŋ. My message ɛ ɣöö kɔn Ji̱kɛny luɔ̱ny nɛ conference ni kɔn diaal tëë la kɔn ka lät. Official kä Ji̱kɛny community mɛ kɛ ɣöö cɛ liŋ bɔ go̱r kɛ ɣöö ba kuany ba kuäär ɛ kuany. So lot ɣöö nɛnɛ ka̱n nɛ jɛ. Ala ɣöö banɛ ŋu lɛl, banɛ wä rɛy Ji̱kɛny, banɛ conference ni wä la̱t. Ti bi Ji̱kɛny bi ruac gat Kuɔth bɛ mɛ lo̱k kä Gaa-jiök bɛ lat, bi ŋu gat wec kä mɛ lo̱k ni jɛ kä individual person bɛ lat. Bi Ji̱kɛny ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn ram ɛ gul kɛ diaal moc kɛ riɛk ɛ ruɛy. Jɛ la la lat community ci ɣöö a ruac gat Kuɔth mɛ lat tɔ̱ ɣöö jɛ math ɔ kaŋ. Kä jɛ, kä guɛcä ni ji̱ ci ji̱n ji̱ ram mi ci ruac ɔ. Guɛcä ni ɣöö ji̱n dee gul yɔ̱t puɔ̱n. Kɛ ɣöö dee yɛ gul thiec kä ŋu cä lɛ tuɔɔkä. Kɛ ɣöö ram mi lät ji̱n bä lot ɣöö dee yɛ thiec ci kɛ kɔn kɛn kɔn ni dee puɔ̱n mɛ ɣöö ba Ji̱kɛny community ba lat. Ɛŋu ciɛ wä thiec ɔ, kä ŋu ci lɛ tuɔɔkä mi ci nɔmɔ lɛ wä lat. Ci ni ciɛ yɔ̱t tekɛ ci lɔc tɛth bä kɛ, kɛ ɣöö ci kɛn ɛ thiec. Ciɛ lo̱ŋ ni Ji̱kɛny lat ni ɣöö kɔn muɔ̱ny rɔ kɛ weny banɛ rɔ ŋa̱c. Ci mëëdan lot ɣöö mi cɛ jɔɔc cɛ nɔmɔ lat. Bɛ cu jɔɔc bɔŋ Ji̱kɛny bikɛ tek tɛn cɛn ɣöö te dee gul kɛ yar. Lot ɣöö kuanɛ wä kä conference. Ci ji̱ ram ba kuany ɔ. Cu wä lanɛ thilɛ community mi la wee a focus kä ɣöö nɛnɛ bɛ kum jiök kä guur yɛ. Mɛ la kɔn kɛ diaal go̱o̱r mi nyiɛɛrɛ kä kɔn. Ma ji̱n bi coordinate kɛ kuäär tin la gaat Ji̱kɛny te kä South Sudan. Bi connect kɛ gaat Ji̱kɛny te kä IO. Bi connect kɛ any department te kä opposition. Kɛ community la jɛn wi̱i̱ a center. Bi ram a tekɛ power gua̱a̱ mi location duŋ area duŋ IO. Bi kɔn gaat IO jiök kä kɔn banɛ wä duɔl kɔn Ji̱kɛny bakɔ ben duɔl. Kä kɔn bia ni pälä kä gaar. Ko ti nyiŋɔ ti dee ni bi lat as a community. So bia mɛn cɔal security clearance bia lat. Cäŋ ram mi dee lɛ ben duɔl kɛ ben dodo bi nɛy dee tekɛ security clearance nɔ bi kɛn ɛ lat. The same thing nɔ mi ɛ wa duɔl kä Nasir bia security clearance banɛ ka̱n ɛ gat rɔ jɔak. Bɛ guarantee. Bɛ cu ŋa̱c nɛy tɔ̱ bikɛ ben lat ni nyiŋkiɛn lat ni nyiŋ Ji̱kɛny yio̱o̱c duɔl yɛn thuɔ̱k bi ram ɛ jiɛɛn. Ba cu ka̱m mi na warning ɣöö kɔn ci nɛy go̱o̱r bia nɛmɛ ta̱c kɛnɛ nɛmɛnɛ kɛnɛ nɛmɛnɛ. Kä mi ɛ Gambɛlɛ ba wur yɔl i̱ gat luaar ruɔ̱n ba yɔ̱t kä köö Ji̱kɛny. Bɛ cu organize bɛ security lɛl ɛ cäŋ lɛl ben ram mi siasin diaal bikɛ bi röm köö mi canɛ guic kɔn ti kɔn kɛ dual kɔn kä area ni kɔn banɛ gat luaar ruɔ̱n jiök. Bɛ Ji̱kɛny bikɛ bi nyuur kä Gambɛlɛ. Bɛ jiöŋ na ciɛn go̱o̱r ji̱n ŋak yɛn ɛ ŋak bia tɔ̱ɔ̱c ɛn ɛ kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu ba security clearance ba lat. Ɛ kɛn la lat kɛ nyiŋ rɛɛk. So ɛn dee jiöŋni yɛ cok run mi cɛ ji̱ bat kiɛ tëë mi cä naŋ a jiäk. So a ca wä guic ni jɛ wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱r culture wi̱i̱ yar kuoth ni ɣä. Ko tëë kuay kueth bɛ ŋu kun yar kä ɣä. Kä mi ɛn kueth ni ji̱ bä jiök ni ji̱ kueth ni ji̱ bɛ ŋu yar kä, bɛ ŋu yar kä ji̱. So cäŋ ɛ nɔmɔ dee lar ɣöö nɛnɛ dee jiök yɛn, pal ni kueth ba lan ɛ correction. Pal ni kueth lan ɛ correction. Cikɛ yɛn nyiɛɛk ɔ tin kuoth kä ŋa̱t nyiɛɛk Ji̱kɛny ni kɔn. So ciɛ ɣöö ci na gak but kuoth kä media thim bɛ luäk kɔn. Mi tëë mi ci jek di lat ɛn bi lan ɛ correction. Bi lan ɛ correction bi nyimuɔɔr jiök ti nɛmɛnɛ. Ko nɛnɛ jɛ. Bi ciek dak. Bɛ yi̱k tuɔɔk ɣöö ba wä kuɛn. Bi wut bɛ ciek dak bɛ yi̱k tuɔɔk ɣöö ba wä kuɛn. So bikɛ tuɔɔk bä rɛy Ji̱kɛny kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Ci kɔn kɛ bi tek ala personally. Bia kɛ go̱r ɣöö bi yɛn a go̱r bi yɛn kɛ lat a gɔaa. So mi tëë ram mi ci lɛɛl jiäk bä tëë luaŋ kɛ ɣöö community Ji̱kɛny mi tëë mi luäŋɛ dee kɛ cɔl kɛ nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱ni bɛ dɛl ɣöö dee duŋdiɛn wiak ɣöö nɛnɛ dee duŋdiɛn ɣöö dee kɛ ri yar rɔ kä media. So kä ɣä ɛ ɣän i̱ bä cuɔ̱ŋ wanɛ mɔ, bia tekɛ mal. Tëë mi cä lat ɛ jiäk ɛn i̱ päl lɔc piny. Loc ɛ kɛ kac lɔaac ciɛn bi lat ni ɣöö ciɛ bi loc i̱ kɛ ŋa̱t ɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ɣä wɛy bä kɛ ɣöö cɛ thil guäth jiäk kɛ na bi lɛ go̱o̱r bä ɣä wɛy mi dee lat ɛ gɔaa. Dɛn dee ɣä tekɛ center bä mi dee nyiŋ Ji̱kɛny dee kä wä result. So ɣän thilɛ gibil. Gibil ɛn ɣöö ni ji̱n lät i̱ duɔ̱ɔ̱r jiäk banɛ lat. Gaat Ji̱kɛny diaal wänɛ ro̱l buny. Nhɔakä gaat Ji̱kɛny kɛ ɣöö dee raan promote mi luäŋ a rɔɔdɛ. Dee lo̱ŋ ni gat Ji̱kɛny mi jɛn bi ŋa̱r jɛn kɛ tëkdɛ. So nɛy diaal mi ciɛ jek ɛ ji̱n Ji̱kɛny wi̱nithkä. So kuay support. Ɛ jɛn kuay support. Ɛn let support ourselves. Ji̱kɛny ɛ kɛ jäl kɛɛl. Ɛ Ji̱kɛny ɛ kɛ lat nyiŋkiɛn. Ɛ Ji̱kɛny ci yɛn in tekä power kä ay ɣöö te wi̱nith. Ɛ Ji̱kɛny ɛ kɛ walɛ kɛ tekɛ duɔl. Kɛ bikɛ rɔ dhɔlikiɛn lat bi naath bi Makal bɛ loc tekädiɛn la ɣöö duŋ Ji̱kɛny. Bi Makal bɛ loc tekädiɛn ɣöö duŋ Ji̱kɛny. Ɛn bia tekɛ mal. Jɛn gua̱a̱ bä cuɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ. Ɛn sorry, mi ka̱n question ku ka̱n kɛ loc. Ci ɣöö kuay ignore ji̱. Duuni ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱ni la topic du la agɛɛr. Jɛn dee cuɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ bia tekɛ mal.